Yiem Ging-Sou gorngv Ziouv daaih nyei hnoi, baamh mienh naaiv ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ziouv zuqc Saadaan gunv mbuo nyei maengc, ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Weic lorz maaih buonc zaih mbuo wuov dauh, cingx zuqc mauv nyei zuiz gunv jienv mbuo. Weic zuqc Saadaan youh jienv mingh daaih, mbuoqc mienh sienx ninh ziouc ndortv daaih nyuoz. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh, haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, Ziouv ziouc mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouv oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx lorz kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu nzuonx daaih lorz ninh. Ziouc Ziouv mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh, ziouc oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx longx, kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Tov zuangx yie mienh muoz yietc zungv oc, haaix longx hnyouv aengx nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laaix mangc gaax ih muonz ndo wuov yiuc sing fin-saeng daaih, maaih haaix dauh fin-saeng daaih fai? Zipv deix fin-saeng oc. A'hneiv nyei zipv orqc, Zeuz Zanc Yunh fin-saeng yiem Laauh Deic duqv bieqc taux mbuo yiem naaiv dienx taaih orqc. Hnangv naaiv nor duqv buangh doic yiem naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv bieqc daaih. Liuz lengc jeiv nyei ga'gaeqv ih muonz mbuo haaix dauh gorngv buangh Laauh Guoqv nyei fin-saeng nor orqc. Hnangv naaiv nor. Zeiz lorqc laah, mbuo haiz Laauh Deic hnamv daaih mienh mv baac hnangv mbuo nor, haiz Laauh Deic haiz mbuo nyei muoz-doic yiem wuov Laauh Guoqv haiz sekv haic orqc, haiz sekv nyei, haiz jangx taux nyei, haiz sekv-sekv nyei naaiv, heuc fin-saeng daaih caux yie mbuo njaaux deix gorngv deix waac mangc gaax Laauh Guoqv mv douc buangh zuqc hnangv nor fai maaih haaix nyungc jauv fai nor mbuo hiuv duqv deix nor maah. O, zeiz nyei, ga'kaeqv maaih jangx jiez gorn nor mbuo gaengh jiez gorn yiem naaiv dienx taaih mbuo duqv yiem nqa'haav duqv jiu tong deix oc. Maaih ziex nyungc nyei jauv daaih taan bun mbuo orqc, dongh wuov yiem wuov naaiv deix caam yiem Laauh Deic orqc, zoux deix haaix nyungc gong-bou fai zoux taux haaix aqv fai orqc. Hnangv nor dangh mbuo nqa'haav mbuo aengx nzuonx daaih jiu tong oc. Hnangv mienh muoz, hnangv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv oc. A'hneiv zipv mbuo oc, yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi oc. Ih muonz fin-saeng, nyutc sin fin-saeng fih hnangv nyei mv gaengh duqv nzuonx daaih liuz, dinh norm leiz-baaix cingx daaih daaih nqaang oc. Hnangv nor yiem naaiv ih muonz mbuo buangh doic yiem naaiv 6 hlaax 25 oc, 2023, mbuo hoc dauh gorngv buangh Laauh Deic nyei fin-saeng nor oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz bieqc daaih fih hnangv nyei oc. Yietc nyungc dongh mbuo maaih buonc juangc jienv fu-sux se zatv fungx bun orqc, bun mbuo nyei doic, bun jiu-baang doic yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv mangc oc, gorx-kaeqv. Zeiz nyei, tengx jienv chia sẻ oc, haaix bung tengx jienv chia sẻ oc. Hnamv daaih janx-zei mienh muoz mv baac oix haiz deix ndau wuov Laauh Guoqv nyei fienx lorqc. Hnamv daaih maaih ziex dauh hiuv duqv Laauh Guoqv nyei fienx mv deix se hnangv nor. Weic zuqc Laauh Guoqv caux janx-zei guoqv naaic nitv jienv, ninh mbuo nitv jienv nyei aqv, ninh mbuo nitv fatv, gapv nitv jienv jaaix. Mbuo nor Taiv deic zungv caux Laauh Guoqv nitv jienv, mv baac mbuo mv caux janx-zei mienh muoz nitv hnangv oc. Se mbuo hnamv daaih hiuv duqv, oix hiuv ndau wuov Laauh Guoqv mienh muoz nyei fienx la'haaix, jiu-baang doic nyei fienx la'haaix. Hnangv naaiv tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv ndau wuov fungx bun dieh dauh oc, mbuo hnyangx njaaux doic la'haaix. Se laengz zingh camv aqv. Hnangv naaiv nor, hnangv nor yiem norm ziangh hoc oc, orqc, bun naaiv norm qangx Zeuz Zanc Yunh fin-saeng duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Laengz jeiv nyei hnamv daaih nziex dauh baav mienh muoz ninh mbuo la'kuqv yiem mbeix gorngv fin-saeng yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm guoqv, jiu tong deix mbuox mienh muoz oc. A'hneiv zipv mienh muoz doic oc, ndau wuov aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih yiem leiz-baaix muonz. Dorh ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo corc maaih qangx duqv buangh doic. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Yie se Zeuz Zanc Yunh oc, yiem Laauh Guoqv deic-bung, yiem Suonx Yaa jiu-baang wuov. Ndau wuov hnamv daaih camv dauh mienh muoz doic yaac hiuv duqv, fai maaih deix mv gaengh hiuv duqv se ih muonz hiuv duqv oc. Ndau wuov a'hneiv zipv mienh muoz doic caux jienv bieqc daaih jiu tong doic yiem naaiv taux mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, liuz yaac da'nyeic wuov gorngv waac buangh doic naaic taux da'nyeic wuov gong-bou luoqc louc nyei jauv fai ndau wuov deic-bung yiem lamz nyei jauv ziex nyungc orqc. Ndau wuov a'hneiv oc, a'hneiv duqv buangh mienh muoz doic yietc nzunc yiem ih muonz. Laengz zingh, laengz zingh oc, Zeuz Zanh Yunh fin-saeng orqc, duqv bieqc daaih buangh doic caux mbuo yiem naaiv. Mienh muoz, se gorngv mbuo mingh Laauv deic orqc, mingh Luangh Namv Taa Saengv orqc, wuov Nqaanh Mbong, lorz jienv oc, lorz jienv naaiv Zeuz Zanh Yunh fin-saeng mingh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo ziouc haih maaih mienh dorh jauv mbuo orqc, haih dorh mbuo jiex mingh jiex daaih orqc. Hnangv naaiv nor mbuo haih hiuv duqv gorngv yietc bung yietc bung, yietc norm saengv yietc norm saengv, yietc norm guoqv se maaih haaix dauh dongh benx mbuo nyei Tin-Hungh nyei gong-mienh zoux fin-saeng fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei wuov. Hnangv naaiv nor se gorngv mbuo orqc, mingh lorz jiu-baang doic, gunv orqc, jiu tong caux naaiv Zanh Yunh fin-saeng yaac haih mingh lorz duqv orqc. Laanh mv daan lorz fin-saeng, haaix bung maaih haaix nyungc kuv nyanc fai? Fin-saeng mbuox deix gaax maah, yie mbuo mingh nor maaih haaix nyungc kuv nyei, za'gengh benx Laauv Guoqv horpc zuqc duqv nyanc nyei nyuoqc. Norm daaih da'nyeic wuov mv lauh ndongc haaix, taux wuov mueiz-dorn aqv lorqc, taux wuov mueiz-nqeiv dorn aqv, mv maaih lauh ndongc haaix. Dongh wuov kuv nyei lai yietc hnyangx duqv nyanc nzunc hnangv norm daaih mueiz-dorn hnangv lorqc. Duqv nyanc mueiz-dorn orqc. Haih mingh duqv nyanc deix, haih mingh nyanc deix mueiz-dorn fai? Wuov lengc jeiv nyei hnangv loc mba'hnoi buatc cengx mbuo, ninh mbuo mingh zunc zorqv mueiz gengh, wuov gengh ov puix fuc haic, ninh wuov za'eix orqc, hnangv naaiv nor, hnangv haaix nor haih zunc, haih lorz duqv buatc mueiz-njeiv nyei bung liuz wetv mueiz-njeiv dorn. Ov, mueiz-njeiv naaic hlo haic oc, gorqv-kaeqv aac. Mueiz-njeiv naaic gengh hlo gorx liuz, wuov nzunc mingh gorx cengx aac, wuov nzunc yie caux Nyutc Sic fin-saeng mingh gorx nyanc wuov naaic mueiz-njeiv dorn fai mv zeiz lorqc? Zeiz nyei oc. Mueiz-njeiv mv baac dongh faix deix wuov setv wuov, mueiz-yangh wuov setv, mv zien dongh wuov hlo nyei wuov setv wuov nyungc. Naaiv dangh mueiz-njeiv zunc nor, haaix nor zoux mv nzunc aqv? Mueiz-njeiv zunc aqv. Mueiz-njeiv zunc naaiv zuqc biaux taux ndutv hnangv loh. Yie hiuv duqv mueiz-njeiv naaic za'gengh zunc nor za'gengh se biaux, mv hec biaux. Gorngv nor mueiz-njeiv gengh haih danx daic mienh nyei oc. Mueiz-njeiv nyei bung nyei kuotv naaic hlo haic oc cengx. Kuotv hlo nyei. Gorngv ninh danx yietc ziux liuz nor daaih mbuo yiem nyanc daaih haiz yiem mv nzaaih loh. Ndau zungv haih yiem dingc loh. Hnangv zinh ndaangc haiz domh mienh gorngv gouv gorngv wuov, mienh aeqv, ndortv mueiz-njeiv kuotv daic zuqc mueiz-njeiv danx daic zuqc mueiz-njeiv nyanc orv nor. Weic zuqc mueiz-njeiv naaic ninh gengh zien nyanc orv oc. Deix haaix cengx aeqv? Nyanc orv nyei oc. Yie mbuo hungx yie mbuo nduov naaic daaih longc orv nduov hnangv. Hnamv daaih maaih camv nyungc nyei oc, oix duqv jiu tong caux jienv mbuo liuz. Mienh muoz aav dangh maaih hnyouv oix naaic Laauv deic nyei jauv-louc, Laauv deic, Laauv guoqv nyei jauv-louc fai lorz nyanc lorz hopv nyei jauv fai gong-bou nyei jauv, gunv mborqv deix nzaangc bieqc daaih naaic duqv nyei oc. Lengc jeiv nyei oix naaic hnyouv fai naaic taux mbuo nyei jiu-baang nyei jauv-louc fai oc, hnangv naaiv nor dangh mbuo nzuonx daaih buangh doic oc, fai oix mborqv naaic an jienv naaiv. Hnangv nor mienh muoz, ih muonz mbuo zatv deix oc, zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndoqc nyeiz, zatv deix biangh daaih bun benx hnyouv qaqv bun taux Laauv deic nyei fin-saeng oc. Zeuz Zanh Yunh fin-saeng oc, gorqv-kaeqv. Laaih maaih mienh fiev fienx daaih camv nyei, yaac hnamv daaih dauh baav duqv fiev gorngv hnoi Janx-Zei bun mueiz-njeiv, mbuo hnangv nor heuc mv hiuv, mbuo mv bun mbuo heuc mueiz-njeiv. Laauv guoqv caux mbuo heuc nor fih hnangv nyei, mv baac Janx-Zei deic-bung hnangv nor heuc mv bei laah. Naaic deix mbuo mangc gaax, naaic deix mbuo gaax, mbuo hnangv nor heuc nor heuc mbuo fiev deix mbuo maah oc. Ninh mbuo hiuv duqv nyei fai mueiz-njeiv, ninh mbuo hiuv duqv nyei fai mv hiuv duqv nyungc. Wuov muonz mbuo gorngv haaix janx, wuov muonz mbuo gorngv taux gaeng-nyeiv nor, ninh mbuo gorngv mv hiuv duqv oc. Eix leiz se ninh mbuo hiuv duqv gaeng-nyeiv nyei, mv baac ninh mbuo maiv heuc gaeng-nyeiv. Hnangv nor mbuo heuc maiv doix jaax, hnangv nor zoux bun ninh mbuo gorngv, Ei, gaeng-nyeiv naaic haaix nyungc lorh? Cengx hiuv duqv nyei orqc, hiuv duqv gaeng-nyeiv caux mueiz-dungx nyei orqc cengx. Gaeng-nyeiv mv hiuv duqv gorngv fih hnangv fai mv fih hnangv, yie mbuo mv bung, mv baac maaih nyungc gaeng nor yie mbuo heuc gaeng-nyeiv nyei. Mueiz-dungx yaac hiuv duqv nyei lorqc, mueiz-dungx dongh wuov ninh ngaatc gueix ndiangx wuov haaix, bieqc ndiangx wuov haaix. Mueiz-dungx gueix ndiangx ninh yietc norm mueiz hlo nyei, yietc bung naaic ninh yietc norm hnangv ninh gueix ndiangx daaih hnangv naaic nor bieqc mingh liuz. Hnangv naaic nor. Ok, hnangv nor mienh muoz, Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz aac, hiuv duqv mueic njeiv nyei fai oc? Caux jienv Taiv deic nyei oc, mienh muoz hiuv duqv mueic njeiv nyei fai oc? Ok, nor ga'kengx nor mbuo buangh diqv dien mienh muoz oc. Mangc gaax ih muonz maaih haaix dauh mienh muoz bieqc daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv. Sa naaiv maaih dauh Win Hiaang, Win Hiaang. Ninh gorngv laengz zingh Ziouv oc, bun yie duqv buangh fin-saeng mbuo oc, gengh laengz zingh camv haic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv nor, fih hnangv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih fih hnangv nyei oc. Laengz camv dauh Patchalin Sai Paan oc, bun duqv norm hnyouv daaih. Laaih jiex bun nutv yie naaiv loh, ninh gorngv bun nutv, ninh fiev benx yinh nzaangc mingh naaiv, fai nyei phone tiuv. Laauh nzaangc, ninh fiev laauh nzaangc nor tiuv benx yinh nzaangc oc. Ninh gorngv, Zeiz yie lungh ndau naaiv, naaiv zeiz lungh ndau laaih jiex bun nutv laaih maaih deix yie naaiv Taiv deic ni. Orv, ninh fiev benx yinh nzaangc, hnangv daaih ninh hiuv duqv fin-saeng nyei, ninh hiuv duqv fin-saeng nyei, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng nor oc. Jiex bun nutv, jiex bun nutv mienh mbuox heuc nyungc nor, mv zeiz heuc naaiv su nor, dien heuc mbuox, maaih mbuox nyei, mv zeiz heuc naaiv su fai? Naaiv Ceng hiuv duqv fai oc, Ceng? Yie jangx mv hiuv duqv naaiv. Jangx hiuv duqv lorqc, ninh yiem ndiev. Ok, hnangv naaiv deix mbuo maaih maanc jiu tong muangx ninh dorn. Naaiv ninh buatc ninh fiev, ninh gorngv, jiex bun nutv ninh fiev jienv gorngv, ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສປປ ລາວ. Liuz Taiv doz daaih naaic. Hnangv naaiv nor, ok, naaiv maaih dorh Nutv Jiex Daa oc, Nutv Jiex Zic yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Leiz Yauh Ziux oc, Yauh Ziux oc, daaih se jienv dorh liuz laatv. Sai oc, Sai Fongc yiem ndiev oc, wuov Đắk Nông jiu-baang, zanc fin-saeng nyei sieqv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Lauh mv duqv buangh Sai mbuo longx nyei hnangv, gengh biei biaa hnyangx aqv, mv duqv taux ndiev, jangx taux mbuo yietc zungv nyei oc, jangx taux jiu-baang doic, jangx taux Sai mbuo hmuangv doic nyei oc. Aengx caux jienv naaiv Wan Naa oc, Wan Naa Setv Deix, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Jangx ninh mbuo mv baac jiu daaih taux naaiv liuz duqv bieqc naaiv njaaux jiu tong liuz, ninh mbuo jangx cuotv jauv nzuonx oc, jiex Namx Luqv mingh oc. Aengx caux dauh ndau wuov oc, Watv Naa Setv Deix, aengx caux dauh ndau wuov Su Ndaa Setv Deix oc, Su Ndaa Setv Deix, naaiv se yie mbuo Taiv deic nyei mienh oc. Aengx caux dauh Janx-Zei mienh muoz ninh gorngv Panh Tiqv Nangh Nangh nor beiv, Nangh Nangh nor beiv, wuov Janx-Zei mbuo duqv doqc dien oc. Aengx caux dauh, Zorqv ninh mbuo mbuox kuv muangx, zorqv ninh mbuo doqc kuv muangx. Tov zuiz, tov zuiz lorqc, tov zuiz. Aengx caux dauh Zanc Orn oc, Zeux Zanc Orn oc, Zeux Zanc Orn yie naaiv. Aengx caux dauh Jiouh oc, Jiouh Sai Paan oc, Jiouh Sai Paan. Aengx caux dauh Meix, Meix Sai Paan oc, yie naaiv Jiem Ziou, dangc Jiem Ziou mv bei lorqc. Aengx caux dauh youz dongh wuov heuc Din Utv naaiv, ninh gorngv se tiux faaux guaax mangc hiuv, mv dauh youz ninh zanc yiem Hà Nội, zanc yiem Hà Nội. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh yie doqc doqc hiuv nyei. Naaiv nyei oc, naaiv yaac maaih oc, naaiv Banh Zanc Horc, Zanc Horc fin-saeng jangx duqv nyei, jangx duqv nyei oc, jangx duqv Zanc Horc fin-saeng nyei. Fin-saeng camv oc. Naaiv dauh Naanh Wien oc, aengx Fongc Zoih Uv oc. Yie mbuo nor yaac maaih mueiz nyei oc, orqc, maaih mueiz nyei. Mueiz jeiv fai? Liuz naaiv dauh orqc, gorngv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic oc. Dauh Manv Seng Saeqv Paanh yaac duqv fungx mba'nziu daaih bun Ceng yaac bun jienv mbuo i dauh orqc, orqc kaeqv. Caux jienv naaiv dauh Fong Wienh Fuqv ninh gorngv, yie mbuo yaac heuc mueiz njeiv oc, fin-saeng aac. O, Janx-Zei deic-bung maaih heuc mueiz njeiv nyei oc. Heuc mueiz njeiv oc, longc hiuv haic, za'gengh longc hiuv mbuox, mbuox ninh mbuo za'gengh longc hiuv haic lorqc. Hiuv duqv gorngv hnangv nor heuc weic zuqc ziex nyungc naaic mbuo mv heuc mv ei aqv. Se gorngv hiuv duqv ei nor se longx haic, laengz zingh oc. O, ga'kengx ih muonz maaih Laauh deic nyei orqc, wuov FC daaih camv dauh nyei orqc, maaih naaiv dauh Zaih Zanx oc, Zaih Zanx yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, duqv jiu tong daaih naaiv, yaac aengx caux jienv naaiv, qiex mbuo ninh gorngv nzunc ninh fiev A'jang ชมพู wuov ninh fiev ziepc flaangx nzaangc ga'kaengv haih doqc liuz fiev Laauh nzaangc daaih, liuz yie doqc gau yaac mv dorngx nzunc naaiv benx Janx-Taiv nzaangc oc. Ninh gorngv, Zorqv yie, สวัสดีอาจารย์ทั้งสามท่านค่ะ nor, zorqv yie buo dauh fin-saeng oc. Ih hnangv nyei oc, laengz zingh oc, ชมพู wuov naaic meih jiu tong daaih, fiev nzaangc bieqc daaih, jiu tong caux yie mbuo. Liuz naaiv dauh, ok, naaiv yie maaih oc, naaiv วราพร แดนเทิดชัย naaiv dauh dangh sengx ninh gorngv, Hiuv nyei oc, fin-saeng aac, hiuv duqv mueiz-dungz, hiuv duqv mueiz-dungz fai hiuv duqv ga'nyemv, benx mueiz njemv, maiv hiuv, weic zuqc ih zanc mbuo gorngv camv nyungc nyei. Ok. Benx caux daaih Fongc Jiem oc, Fongc Jiem wuov daaih youz liuz ndiev Naamh Bung jiez se deic-bung wuov hiuv duqv nyei oc, laengz zingh camv. Benx caux daaih Zanc Waanc Laauh Daqv, Zanc Waac Laauh Daqv nor, ninh gorngv baengh orn oc, baengh orn muonz. Se laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh camv. Aengx caux daaih Jai Jam Saeqv Deix nor, hnamv daaih yiem Laauh Guoqv lorqc, ninh longc ninh mbuox ninh benx Janx-Laauv nzaangc. Naaic mienh mbuox heuc hnyouv laanh maiv hiuv nyei. Zaih Zanc ni. Zaih Zanc, orv, Jai Jam naaic Zaih Zanc, Zaih Zanc, orv, se tov zuiz mienh mbuox, tov zuiz. Mangc hiuv. วราพร แดนเทิดไทย yie naaiv orv, caux daaih wuov Bungh Bungx hnangv. Zuqc mingh tiuv mbuo ziux aqv. Hnangv ninh mbuo fiev naaic daaih Jai Jam naaiv mv baac Zaih Zanc. ชมพูนุช ชมพูนุช ninh gorngv, อาจารย์ ninh fiev Janx-Laauv nzaangc, mv zeiz yie Inh nzaangc. Mv zeiz, ndau wuov nyei phone naaic se gorngv benx dingh nzungh nzaangc nor, ninh kungx tiuv benx Inh nzaangc hnangv nyei. Ninh ganh tiuv, ninh ganh tiuv. Daux deix a'jangc hnangv oc, mienh muoz, daux deix ga'kaeqv a'jangc, laengz zingh oc, mbuo yietc zungv duqv jiu tong bieqc daaih. Naaiv dauh Fungx Fuv ninh gorngv, baengh orn oc, baengh orn muonz, laengz zingh Ziouv aengx duqv buangh dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Aengx caux jienv naaiv dauh Bienh Zanc Tong ninh gorngv, hiuv nyei oc, fin-saeng aac, yie mbuo hiuv nyei. Caux jienv wuov naaiv gorngv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Liuz caux naaiv dauh พัชริน oc, พัชริน Saeqv-Paan ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, ceix fuqv ทิพย์ qaqv bun mbuo dauh fin-saeng oc nor. Laaix ih muonz nyei phone tiux faaux guaax siepv gorngv mangc hingh nyei, tiux siepv nyei oc, ninh gengh tiux siepv oc. Benx caux daaih Ndau Jai เจริญ ปีดานนท์ yie naaiv se laengz zingh meih oc, laengz zingh meih. Gorngv kaeqv ninh zeiz jang ชมพูนุช ninh gorngv ninh fiev benx ภาษา Janx-Laauv waac nor, zanc hiuv, se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Janx-Zei mienh muoz camv dauh nyei oc. Janx-Zei mienh muoz gengh camv dauh, camv dauh พัชริน oc, พัชริน Saeqv-Paan naaic fiev daaih. Ninh fiev nzaangc ndaaiv lorqc, tiux faaux guaax meih za'eix bun ninh fangx daaih yie buatc yiem ga'ndiev. Aengx caux dauh Zioux Min oc, Zioux Min. Aengx caux dauh Zanc San yie naaiv, hnamv daaih zeiz lorqc. Aengx caux dauh Feix Nyaanh, Dangc Feix Nyaanh yie naaiv se laengz zingh oc, bun zangh hnyouv qaqv daaih. Laaix mangc gaax maaih haaix dauh fai? Caux jienv naaiv dauh dorc oc, dorc Feix Fongc Maaih Yotv ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh oc, ขอบคุณพระเจ้า nor, yiem นิคม jiu-baang oc, dorc. Yiem naaiv นิคม jiu-baang caux jienv sai ninh fiev nzaangc daaih gorngv, laengz zingh Ziouv oc, yie mbuo longx nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Wuov sai duqv fiev nzaangc daaih caux jienv naaiv dauh Muoz Zinh Tiuv Cin, kaeqv zeiz kaeqv doqc dorngc ninh waaic ninh mbuo i gan mv baac doqc mv cuotv tov zuiz oc, doqc dorngc tov zuiz. Ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie oc. Ceng aac, ceng weic fin-saeng tov jangx jienv oc. Naaiv dangv daux gaux weic deix naaiv ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo nyei sieqv butv baengc daaih lauh yiem jienv ndie-sai biauv nyei oc. Zorc mv haih longx. Tov laengz zingh fin-saeng camv oc. Hnangv nor nor, tov daux gaux weic naaiv dauh muoc. Ceng aac, tengx jienv jangx taux naaiv dauh muoc oc. Ninh nyei mbuox heuc Zinh nor. Muoc, meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Tov meih aengx fiev mborqv nzunc bieqc daaih oc. Liuz gaax meih nyei mbuox heuc haaix nyungc, liuz meih nyei sieqv nyei mbuox heuc haaix nyungc oc. Hnangv nor yie mbuo ziouc haih gorngv duqv horpc orqc. Liuz aengx caux jienv naaiv dauh Dangc Taa Taa orqc, ninh gorngv baengh orn oc, fin-saeng die orqc, a'hneiv orqc, duqv buangh buo dauh fin-saeng orqc. Naaiv fin-saeng die naaic ninh gorngv zuqc gorx-kaeqv oc, mv zeiz gorngv zuqc yie naaiv, yie benx fin-saeng gorx orqc. Fin-saeng die benx gorx-kaeqv. Aengx caux dauh Kim Saeqv Deix oc, yie hnamv daaih yiem Meiv Guoqv, ninh gorngv, yie lungh ndorm nor gorngv baengh orn duqv buangh oc, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv. Se laengz zingh oc, laengz zingh. Caux dauh Liuz Dien Muic nor beiv, Liuz Dien Muic, yiem naaiv se laengz zingh. O, ndau wuov Yienh Henrik, dorc beiv muoc beiv yiem naaiv laengz zingh oc. Duqv bieqc daaih taux daaih, dauh Feix Fongc oc, Feix Fongc มหายศ ninh gorngv, gorngv heuc mbuo zinh ziangh dongh wuov dauh fai? Ninh heuc tengx daux gaux nor laah. O, Feix Fongc, hnangv nor se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Maaih camv dauh yiem naaiv nyei, bungx hnyouv la'haaix daaih oc. Za'gengh tov zuiz mbuo, mbuo mbuo haih doqc mbuo nziex. Ih muonz mbuo nyei แฟนเชียงใหม่ yaac duqv bieqc naaiv daaih Latte oc, Latte กาแฟสด oc. A'hneiv oc, a'hneiv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Ninh gorngv, อาจารย์สบายดีกันไหมคะ oc, longx nyei oc, laengz zingh oc. Latte กาแฟ duqv naaic taux mbuo gorqv-kaeqv. Liemh longx nyei oc, liemh longx nyei. Aengx caux dauh ndau wuov Naix Jesus, Naix Jesus ninh gorngv, ninh gorngv, laengz zingh Ziouv oc, laengz zingh Ziouv yaac tov hnangv gorngv ceix fuqv, Tin-Hungh ceix fuqv nor lorqc. Hnangv daaih yiem Meiv Guoqv mv bei, mv deix heuc Naix Sai Deix naaiv. Se laengz zingh Naix Jesus, Naix Jesus ninh bun duqv hnyouv daaih. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Aengx caux dauh Bienh Diuh Nzei nor, tov zuiz gorngv oc, baengh doqc nangc cuotv, tov zuiz, tov zuiz, tov zuiz mbuo mbuox, laengz zingh laaix. Haaix doqc liuz mbuo mbuox nor, doqc liuz mbuo haih waaic, benx yietc dauh mienh haaix zanc haih zoux mbuo ganh waaic nzengc nor. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, gorx-youz dorh muoz oc, dongh dauh dauh duqv bieqc daaih. Latte gorngv fih hnangv nyei oc, jangx taux nyei oc, jangx taux dienx taaih, jangx taux mbuo, jangx taux jiu-baang doic. Yaac fih hnangv nyei oc, naaiv dorh feix oc, dorh feix Sai Deix yiem ไซยะบุรี dorh jangx taux mbuo nyei oc. Dorh fiev zanc naaiv gorngv laengz zingh oc, a'hneiv haic aengx duqv muangx Ziouv nyei doz oc. Orqc, hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Gorqv-kaeqv naaiv fih hnangv nyei dorh feix mbuo yaac yiem wuov ห้วยเหล็ก, yiem wuov ไซยะบุรี orqc. Hnangv nor maaih qangx gorngv Tin-Hungh dorh jauv mbuo oix mingh mangc mienh muoz orqc. Gorqv-kaeqv. Nor da'haaix mbuo mingh lorz oc, da'haaix mbuo mingh lorz dorh. Ninh gorngv ga'fei la'deix ninh gorngv ninh suiv biauv nor fai camv buatc nyei fai? Ninh gorngv ninh suiv biauv nor, ninh suiv biauv nor ninh ga'haaix ndau wuov nyauv deix nor, nyauv deix dien nyei, nyauv deix dien nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Nor nor duqv bieqc siang-biauv nor longx oc, caux jienv a'hneiv orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mienh muoz mbuo jiez gorn jiu tong deix hnangv naaiv nor oc. Liuz aeqv, dangh mbuo maaih hnyungv mbuo aengx maanc aengx nzuonx daaih jiu tong mborqv deix nzaangc daaih. Liuz aeqv, dangh maaih hnyungv aengx maaih maanc naaic oix naaic hnyungv gorngv taux la'deix nyei jauv fai fin-saeng nyei jauv mbuo, dangh mbuo maaih maanc jiu tong daaih orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor norm ziangh hoc mbuo juix norm ziangh hoc bun ceng ceng aqv, tov ceng daux gaux weic deix a'jang wuov dauh orqc, wuov dongh mbuo gorngv taux naaiv dauh muoc wuov ninh fiev nzaangc daaih mv baac mv buatc ninh fiev mborqv mbuox daaih. Hnangv nor nor se ninh nyei sieqv nor orqc, butv baengc daaih bueix jienv wuov ndie-sai biauv zorc mv longx. Hnangv nor nor mbuo daux gaux weic aengx zeiz nyei oc, aengx ceng. O, cingx jangx dauh Feix Fongc naaic yiem Taiv deic aqv laah. Dauh maaih dauh heuc ndau wuov Feix Fongc nor, dauh Feix Fongc aqv. Mv zeiz Feix Fongc มหายศ wuov haac. Zeiz nyei lorqc. Feix Fongc มหายศ naaiv yiem ninh jiu tong daaih hov, mv zeiz daux gaux weic Feix Fongc naaic yiem นิคม jiu-baang orqc. O laah, ninh fiev daaih heuc mbuo tengx daux gaux. Hnangv nor. Buatc haaix nyungc fai yie mv jangx buatc gorqv-kaeqv. Faaux guaax nor daaih mangc mv hiuv benx ba'laqc ndaauv haic loh, ninh fiev benx Janx-Taiv nzaangc lorqc, yie laaic duqv dongh dauh benx nor. Mv zeiz oc. Naaiv yie baan gaax duqv buatc nyei fai oc. Ih zanc baan njiec loh, faaux guaax hnangv haaix. Tov fin-saeng daux gaux weic deix maaih dauh Feix Fongc, Sai Paanh norm deix. Nyei nor mbuo daux gaux oc, daux gaux weic taux mienh muoz-doic qiemx zuqc nyei jauv. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih, bun meih faaux hlang jiex. Meih dongh yie mbuo ndau kaux nyei Ziouv. Yie mbuo qiemx zuqc meih camv, Ziouv aac. Meih yaac hnamv haic yie mbuo lungh ndiev maanc mienh. Haaix zanc yie mbuo heuc lorz meih, meih zungv oix dau yie mbuo weic zuqc Ziouv meih laengz waac. Yie mbuo jangx taux mienh muoz-doic ninh mbuo maaih nyei zeqc naanc. Naaiv dauh dorc ninh nyei sieqv yiem ndie-sai biauv maiv longx. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux ninh yiem Janx-Zei Guoqv. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv njiec taux naaiv dauh muoc nyei sin, dongh ninh zuqc mun maaih baengc hoic ninh. Tov Ziouv sung Ziouv nyei cing-nzengc nyei buoz, maaih qaqv nyei buoz, zorc naaiv dauh muoc fai gu'nguaaz, bun ninh haih duqv zipv Ziouv nyei qaqv, bun ninh haih duqv zorc longx. Tov Zaangc Diex korv-lienh yiem Ziouv nyei en, bun ninh haih duqv zorc longx siepv-siepv nyei oc Ziouv aac. Yie mbuo yaac jangx taux naaiv dauh Feix Fongc dorc, Ziouv aac, mv hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc nyei haaix nyungc heuc daux gaux weic yie mbuo mangc mv hingv dongh ninh tov qiemx zuqc nyei jauv, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv nyei Ziouv aac, dongh ninh qiemx zuqc nyei. Yie mbuo fungx bun Ziouv, tov Ziouv dau dongh ninh qiemx zuqc nyei jauv bun ninh haih duqv zipv. Mv gunv ninh qiemx zuqc haaix nyungc, baengc zingh fai, fai nyanc hopv fai, zinh nyaanh fai, fai gorx-youz dorc nziex hmuangv doic, Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc bun tengx ninh, bun ninh haih duqv zipv dongh ninh qiemx zuqc nyei oc Ziouv aac. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo mv haih tengx duqv haaix nyungc haaix dauh, mv baac Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv yie mbuo dauh dauh mienh, haih tengx duqv dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Weic zuqc Ziouv yiem tin-dorngh mangc njiec naaiv baamh gen, Ziouv buatc nzengc dauh dauh mienh nyei kuonx naanc. Ziouv buatc nzengc dauh dauh mienh nyei mun. Ziouv buatc nzengc dauh dauh mienh nyei kouv. Ziouv buatc nzengc dauh dauh mienh qiemx zuqc nyei jauv. Ziouv aac, hnangv naaic tov ziux meih buatc horpc nyei ziangh hoc ceix bun dongh qiemx zuqc nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv zipv. Qiemx zuqc zorc baengc wuov deix, Ziouv hluo taux ninh mbuo nyei sin, bun ninh mbuo haih duqv zorc longx. Qiemx zuqc zinh nyaanh nyei, tov Ziouv ceix bun ninh mbuo. Qiemx zuqc nyanc hopv nyei, tov Ziouv ceix bun ninh mbuo. Qiemx zuqc gong nyei, tov Ziouv Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo. Qiemx zuqc oix bun hmuangv doic horh norh baengh orn nyei, Ziouv ceix bun ninh mbuo. Ziouv aac, Ziouv ganh hiuv duqv mouz dauh mienh nyei qiemx zuqc. Ziouv mbenc bun ninh mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih, laengz zingh meih zipv yie mbuo nyei daux gaux waac. Yie mbuo juangc jienv daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, Zanc Yunh fin-saeng oc, duqv maaih buonc juangc jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Tov ninh gengh tengx oc, mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, haih duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac. Hnangv nor mienh muoz mbenc ziangx fai? Se gorngv mbenc ziangx nor, oc, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc oc, da'yietv kang se oc, naaiv Zanc Yunh fin-saeng oix taan deix Ging-Sou nyei waac orn hnyouv ndaangc oc. Hnangv naaic nor liuz dangh nqa'haav mbuo aengx maaih manc bun wuov fin-saeng jiu tong deix yiem Laauv deic nyei jauv fai mbuo naaic deix oc, gorngv Laauv deic maaih deix nyungc fai, fai mienh muoz qiemx zuqc naaic, dangh nqa'haav maaih manc oc jiu tong naaic duqv nyei oc. Hnangv naaic nor norm ziangh hoc mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun Zanc Yunh fin-saeng taan deix Ging-Sou oc. Zorqv yie mienh muoz-doic yietc nzunc oc, da'nyeic wuov juangc jienv yiem leiz-baaix muonz mbuo aengx duqv daaih buangh doic yietc nzunc yiem naaiv. Yaac hnamv jienv gorngv mienh muoz-doic dauh dauh yaac yiem longx nyei, Tin-Hungh beu goux jienv dauh dauh baengh orn yiem longx nyei. Dongh wuov maaih zeqc naanc nyei yaac tov mbuo nyei Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx zorc longx bun dauh dauh zungv haih duqv baengh orn. Hnangv naaic da'nyeic wuov dor-ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv njiec naaiv baamh gen daaih weic mbuo nyei zuiz daic yiem ziepc nzaangc jaax, dongh Ziouv nangh daaih, Ziouv oix faaux tin-dorngh wuov zanc, Ziouv yaac laengz waac gorngv maaih norm hnoi yie aengx oix daaih zipv dongh sienx kaux Ziouv wuov deix mienh. Ziouv gorngv Ziouv maiv guangc mbuo benx guh hanh dorn yiem naaiv baamh gen. Ziouv laengz waac gorngv maaih norm hnoi ninh aengx oix daaih. Mv baac Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo maiv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv dongh haaix norm hnoi. Mv baac Ziouv bun ziangx njang hoc bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc taux fatv aqv. Mbuo buatc dongh Ziouv gorngv taux naaiv deix njang hoc, naaiv deix sic cuotv nyei hnoi-nyieqc, liuz nor mbuo ziouc hiuv duqv gorngv dongh Ziouv laengz waac gorngv Ziouv aengx oix daaih wuov, za'gengh yiem fatv aqv. Dongh nduqc nyungc mbuo mv hiuv duqv gorngv hnoi-nyieqc dongh haaix norm hnoi fai hlaax soux dongh haaix norm hlaax, fai hnyangx soux yiem haaix norm hnyangx, mbuo mv hiuv duqv hnangv naaic hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi zungv yiem fatv haic aqv. Haaix zanc taux mbuo mv hiuv. Liuz hnangv naaic da'nyeic wuov, ih muonz yaac mbenc deix Ging-Sou daaih orn mienh muoz-doic nyei hnyouv yaac orn yie ganh nyei hnyouv, mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv longc Ziouv Yesu Giduc gorngv nyei waac. Ziouv Yesu Giduc ganh mbuox ziangx gorngv heuc mbuo zuqc baix fim. Liuz naaiv ih muonz yie mbenc deix nyei Ging-Sou se yiem naaiv Matv^taai Sou 24 zaang da'3 mingh taux 14 yiemc. Matv^taai Ging-Sou 24 zaang da'3 mingh taux 14 yiemc. Naaiv se dongh Ziouv Yesu gorngv taux bun mbuo mangc taux nyei njang hoc cuotv liuz nor, Ziouv Yesu ziouc aengx oix daaih da'nyeic nzunc daaih zipv dongh wuov ging hnyouv zuov jienv wuov deix mienh. Liuz nor mbuo daaih juangc jienv muangx gaax Ziouv Yesu gorngv nyei waac naaiv deix Ging-Sou. Yiem gorn da'faam yiemc naaiv se benx Ziouv nyei sai-gorx mbuo naaic nyei waac. Ziouv nyei sai-gorx mbuo yaac oix hiuv duqv gorngv taux Ziouv daaih wuov zanc maaih haaix nyungc njang-hoc biux mengh haih bun dongh wuov sienx nyei mienh hiuv duqv gorngv Ziouv aengx daaih da'nyeic nzunc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou oc, mienh muoz-doic. Matv^taai nyei 14 zaang da'faam taux 14 yiemc ninh gorngv, Yesu zueiz jienv ga'lanv mbong wuov zanc, sai-gorx mbuo ganh lengc jeiv daaih naaic ninh, Tov mbuox yie mbuo oc, naaiv deix sic haaix zanc oix cuotv? Maaih haaix nyungc njang-hoc oix bun cing meih aengx oix daaih, yaac bun cing baamh gen nyei setv mueiz oix taux? Da'feix yiemc naaiv se benx Ziouv Yesu dau sai-gorx mbuo nyei waac. Yesu dau, Oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie se dongh Giduc wuov dauh aqv. Ninh mbuo ziouc nduov mienh camv. Taux wuov zanc meih mbuo duqv haiz mienh mborqv domh jaax, yaac haiz mborqv domh jaax nyei fienx, mv baac meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Naaiv deix sic ndongc haaix oix zuqc cuotv, mv baac setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maiv gaengh taux. Naaiv fingx oix caux wuov fingx mborqv jaax. Naaiv norm guoqv oix caux wuov norm guoqv mborqv domh jaax. Maaih deix dorngx oix zuqc ngorc hnaangx, maaih deix dorngx ndau dongz. Naaiv deix sic cuotv daaih bun cing setv mueiz nyei hnoi-nyieqc jiez gorn cuotv. Taux wuov zanc meih mbuo ziouc zuqc zorqv jiu bun mienh zoux doqc yaac daix guangc. Laaix yie, maanc fingx oix nzorng meih mbuo. Wuov zanc mienh camv oix cuotv maiv sienx yie. Laanh oix zorqv laanh jiu bun win-wangv, laanh yaac oix nzorng laanh. Aengx maaih jaav douc waac mienh camv nyei cuotv daaih nduov mienh camv. Hiuang orqv nyei sic oix faanv, mienh camv nyei hnyouv ziouc namx jienv njiec, maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx zungv oix zunc buangv lungh ndiev weic zoux zorng-zengx bun maanc fingx hiuv. Nqa'haav setv mueiz nyei hnoi-nyieqc ziouc taux aqv. Aamen. Hnangv naaic da'nyeic wuov, naaiv se benx Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Weic zuqc mbuo yiem jienv naaiv norm ziangh hoc fai naaiv gitv lungh ndiev, mbuo za'gengh yiem nitv fatv haic dongh wuov mbuo nyei Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Liuz nor hnangv naaic, weic yie ganh nor yie haiz oix da'nyeic wuov njaaux taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi gauh camv. Mv gunv yiem jiu-baang gu'nyuoz fai mv gunv yie cuotv mingh ga'nyiec mangc mienh muoz-doic, yie oix longc dongh naaiv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc nyei jauv daaih gorngv, daaih taan, daaih bun mbuo, weic bun mbuo mv la'kuqv, weic bun mbuo haih zanc-zanc jangx jienv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi yiem fatv haic. Liuz weic bun dongh wuov Ziouv daaih nyei hnoi naaic mv piatv, bun mbuo yietc dauh benx dongh wuov duqv zipv mingh mv baac mv zuqc guangc yiem naaiv baamh gen. Liuz nor yie oix longc yiem naaiv setv mueiz nyei lungh ndiev Ziouv Yesu gorngv nyei jauv daaih orn mbuo dauh dauh dongh wuov duqv muangx wuov deix gorx-youz mienh muoz-doic nyei hnyouv. Liuz nor yiem naaiv se mbuo buatc taux dongh yiem da'faam yiemc naaiv sai-gorx mbuo yaac oix hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc naaic maaih haaix nyungc njang-hoc. Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo yaac oix hiuv fih hnangv nyei weic zuqc ninh mbuo haaix zanc yaac duqv haiz ndau wuov Ziouv gorngv ninh maaih norm hnoi aengx oix daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Sai-gorx mbuo haaix zanc yaac duqv haiz Ziouv gorngv naaiv joux waac. Liuz nor ninh mbuo yaac buatc da'nyeic wuov taux ziangh hoc aqv, dongh wuov Ziouv oix zuqc siouc kouv, fai da'nyeic wuov Ziouv oix zuqc leih nqoi ninh mbuo aqv. Liuz nor ninh mbuo ziouc oix naaic gorngv maaih haaix nyungc njang-hoc cuotv daaih biux mengh fai bun cing gorngv Ziouv aengx daaih da'nyeic nzunc. Naaiv se benx dongh wuov yiem nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix dongh Ziouv Yesu zuqc zorqv nyei leiz-baaix. Liuz ninh mbuo yietc zungv dongh gan Yesu wuov deix mienh caux jienv Ziouv nyei sai-gorx yaac gan jienv Ziouv. mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mingh yietc norm dorngx se heuc Ga'lanv Mbong, lengh nyei dorngx. Ninh mbuo mingh wuov juangc jienv muangx Ziouv Yesu zunh doz, muangx Ziouv Yesu njaaux leiz. Liuz nor sai-gorx mbuo ganh lengc jeiv nyei naaic Ziouv gorngv, Maaih haaix nyungc njang-hoc naaic gaax Ziouv tov mbuox yie mbuo. Maaih haaix nyungc njang-hoc fai maaih haaix nyungc oix cuotv daaih biux mengh bun cing gorngv Ziouv aengx daaih da'nyeic nzunc. Sai-gorx mbuo yaac haiz oix hiuv duqv liuz hnangv haaix nor haih zorng-mbenc, hnangv haaix nor haih faix fim, haaix nor haih mbungh jienv, weic bun dongh Ziouv daaih nyei hnoi liuz aeqv, ninh mbuo mv zuqc piatv mingh, liuz ninh mbuo haih duqv zipv caux jienv Ziouv faaux mingh yiem wuov tin-dorngh. Liuz nor ninh mbuo cingx daaih lengc jeiv nyei naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Liuz nor Ziouv Yesu gorngv, yiem da'feix yiemc mingh aqv, Ziouv Yesu gorngv. Liuz nor yiem naaiv mbuo mangc buatc yiem naaiv deix Ging-Sou, yiem da'faam mingh taux 14 yiemc naaiv. Mv baac yiem da'feix yiemc mingh taux 13 yiemc wuov naaic, maaih 10 nyungc njang-hoc. Maaih 10 nyungc njang-hoc oix biux mengh cuotv ndaangc, bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi yiem fatv haic aqv. Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Liuz nor mbuo oix zuqc mbungh, mbuo oix zuqc faix fim. Liuz mbuo oix zuqc liuc leiz mbuo nyei hnyouv mbenc ziangx zuov jienv, weic bun mbuo nyei Ziouv daaih taux hinc cuotv yiem ndaamv-lungh nyei ziangh hoc, liuz aeqv, zipv mbuo, liuz mbuo mv zuqc piatv, liuz mbuo mv zuqc guangc yiem naaiv baamh gen. Yiem naaiv Ziouv gorngv nyei waac, Ziouv mbuox nyei jauv se maaih 10 nyungc njang-hoc. Mbuo daaih mangc gaax deix njang-hoc naaiv maaih haaix nyungc njang-hoc hnangv haaix nor cuotv. Se da'yietv nyungc, Ziouv gorngv taux da'yietv nyungc njang-hoc oix cuotv ndaangc jiex, se jaav Giduc. Yiem naaiv mbuo buatc Ziouv gorngv, da'feix yiemc, Yesu dau, Oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Liuz aqv, da'hmz yiemc ninh gorngv, Mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv yie dongh Giduc wuov dauh. Da'yietv nyungc Ziouv mbuox mbuo zuqc faix fim se ninh oix maaih jaav Giduc daaih ndaangc. Ndaangc dongh wuov mbuo nyei Ziouv oix daaih nyei hnoi naaic, oix maaih jaav Giduc daaih ndaangc. Zoux hnyungv jaav Giduc daaih ndaangc? Weic zuqc jaav Giduc se yiem hiuang orqv wuov dauh, se yiem mienv Saadaan daaih. Mienv Saadaan nyei za'eix se oix longc jaav Giduc daaih ndaangc weic daaih nduov mbuo, weic daaih baeng mbuo, bun mbuo dongh wuov mv maaih sienx fim nyei mienh, fai bun mbuo dongh wuov mv oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei mienh, fai mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei mienh, fai ndau wuov mv oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh, fai dongh wuov sienx weic douh baamh gen seix zaangc nyei jauv nyei ga'naaiv, douh oix duqv wuov nyungc, douh oix duqv wuov nyungc wuov deix mienh. Hnangv naaic, Saadaan ninh dorh jaav Giduc daaih ndaangc. Liuz nor, jaav Giduc ninh daaih naaic, ninh mv zeiz gorngv ndeic-nyei wuov dorh njoux en daaih, mv baac jaav Giduc ninh daaih naaic, ninh daaih nduov mienh, daaih nduov mienh weic bun mienh gan ninh, bieqc ninh. Liuz ninh dorh haaix nyungc daaih? Maaih deix ninh haih dorh zinh nyaanh daaih. Maaih deix ninh haih dorh dongh mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv, mv gunv nyanc hopv fai zorng-zuqv fai dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Maaih deix ninh haih dorh dongh wuov mbuo hanc nyei jauv, mbuo baamh mienh hanc nyei jauv, buang liouh nyei jauv, dorh daaih nduov mbuo, baeng mbuo dongh wuov mau nyei mienh haih gan ninh, haih mingh dorngc. Liuz nor, taux Ziouv daaih nyei hnoi, ziang naaic, mv deix mienh naaic piatv mingh. Ninh mbuo mv puix duqv haih duqv zipv faaux, ninh mbuo ziang naaic piatv mi'aqv, oix zuqc guangc yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic, naaiv se jaav Giduc se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih. Ziouv Yesu gorngv oix zuqc faix fim nyei da'yietv nyungc se oix maaih jaav Giduc daaih ndaangc. Hnangv naaic, jaav Giduc mbuo yaac duqv muangx jiex. Yiem dienx taaih yie yaac duqv taan jiex, mbuo yaac duqv muangx jiex, mbuo yaac haiz jiex liuz yaac buatc jiex. Maaih ziex jauv daaih taux gorngv Giduc daaih daaih. Giduc daaih daaih, Giduc yiem jienv naaiv baamh gen aqv. Hnangv naaic, yiem naaiv mbuo buatc mbuo nyei Ziouv gorngv heuc mv dungx muangx. Maaih mienh gorngv yie dongh Giduc, mv baac mv dungx muangx, weic zuqc mbuo nyei Ziouv ninh daaih naaic ninh mv njiec naaiv baamh gen, ninh mv daaih caaiv taux naaiv baamh gen, mv baac ninh hinc cuotv yiem ndaamv-lungh hnangv. Hnangv naaic, naaiv se Ziouv mbuox mbuo zuqc faix fim. Ndongc haaix zungv oix zuqc maaih mv deix jauv cuotv daaih ndaangc mbuo nyei Ziouv Yesu oix daaih nyei hnoi. Da'nyeic nyungc, oix maaih mborqv jaax nyei sic. Mborqv jaax se mv zeiz ndau wuov yie caux meih fai ndeic-nyei wuov mbuo yietc dauh doix yietc dauh. Mv baac yiem naaiv mbuo nyei Ziouv gorngv taux dongh wuov oix maaih mborqv jaax nyei sic se benx domh jaax, se guoqv caux guoqv, yietc fingx doix yietc fingx. Mv zeiz yietc dauh doix yietc dauh, mv baac yietc fingx doix yietc fingx, yietc guoqv doix yietc guoqv, mv norm guoqv caux norm guoqv mborqv. Hnangv naaic, naaiv se benx yietc norm dongh wuov njang-hoc, benx da'nyeic nyungc njang-hoc dongh wuov oix cuotv daaih. Baamh gen oix maaih naaiv deix sic cuotv. Liuz nor, naaiv mborqv jaax nyei jauv nor mbuo gorngv zienx aqv. Liuz ih zanc mbuo yaac haiz jienv, mbuo ganh nyei m'zing yaac duqv buatc jienv gorngv mborqv jaax. Ih zanc mbuo yaac haiz jienv nyei, yaac mborqv jienv yiem nyei. Nyungc zeiv hnangv Ukraine, Russia yaac caux mv jengv dorh goix daaih mborqv jienv yaac maaih ziex norm guoqv. Ninh mbuo mv zeiz za'gengh benx hlo nyei mborqv, mv baac faix nyei, meih mborqv yie, yie mborqv meih, bingx jienv mborqv yaac maaih nyei hnangv naaic. Naaiv deix sic se dongh Ziouv gorngv ndaangc mi'aqv. Liuz naaiv deix sic yaac ih zanc yaac yiem jienv mbuo nyei nza'hmien, mbuo yaac buatc jienv, mbuo yaac haiz jienv. Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo oix duqv haiz mborqv domh jaax nyei fienx. Ih zanc mbuo yaac haiz jienv yiem nyei. Da'nyeic nyungc njang-hoc dongh wuov Ziouv gorngv mbuox mbuo, ndaangc ninh oix daaih oix zuqc cuotv. Liuz da'faam nyungc, maaih ngorc hnaangx nyei sic, ngorc hnaangx nyei jauv. Baamh gen oix maaih ngorc nyei jauv, ngorc hnaangx nyei jauv. Se mv zeiz norm-norm dorngx, mv baac norm baav dorngx, norm baav guoqv, ninh oix zuqc buangh deix nyei wuov ngorc nyei jauv. Liuz yaac mv zeiz yietc liuz buangh. Beiv hnangv yietc norm guoqv ninh buangh, mv baac mv zeiz yietc liuz buangh. Ninh oix buangh yietc hnyangx fai i hnyangx, fai tiuv mingh yiem wuov norm dorngx yietc hnyangx i hnyangx. Ninh hnangv nor oix buangh deix sic. Liuz nor mbuo yaac haiz gorngv maaih ziex norm guoqv ih zanc ninh mbuo kouv ga'naanh. Liuz mbuo yaac duqv haiz fienx, mbuo yaac duqv buatc yiem TV maaih jomc kouv nyei guoqv. Hnangv naaic, naaiv deix jauv yaac za'gengh doix jienv dongh Ziouv gorngv nyei waac. Da'feix nyungc, maaih ndau dongz. Ziouv gorngv, maaih ndau dongz nyei njang-hoc. Ndau dongz nor, mbuo yaac gorngv zienx aqv. Ziex norm guoqv, mv maaih haaix norm guoqv daaih gorngv mv maaih ndau dongz. Yie mbuo Laauh Guoqv deic-bung benx norm faix nyei guoqv mv baac hnyangx-hnyangx zungv maaih ndau dongz nyei. Ninh dongz seix fai dongz mv seix hnangv, hnyangx-hnyangx zungv maaih ndau dongz nyei. Liuz hnangv naaic, ndau wuov naaiv se benx Ziouv gorngv nyei waac. Ninh yaac za'gengh hnangv naaic ei jienv cuotv daaih. Liuz da'hmz norm njang-hoc se mbuo weic sienx Ziouv Yesu zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh zorqv wuonx loh, zuqc Janx zorqv wuonx loh. Naaiv se dongh mbuo sienx nyei mienh oix zuqc buangh nyei jauv. Ziouv Yesu gorngv, ndaangc ninh oix daaih nor, oix maaih naaiv deix sic cuotv, maaih norm njang-hoc cuotv daaih. Mbuo weic Yesu nyei mbuox, weic sienx Yesu liuz zuqc mienh zoux doqc bun mbuo, gorngv doqc bun mbuo, nzunc baav zuqc zorqv wuonx loh, fai dauh baav zungv zuqc hoic maengc. Yie mbuo Laauh Guoqv jiex daaih naaiv, ba'hnyangx 2022 hnyangx-dueiv naaiv, yaac yiem wuov ndiev bung maaih yietc dauh fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh, yaac fih hnangv nyei zuqc hoic maengc, zuqc mienh bingx jienv dangv jauv dorh mingh hoic maengc. Nqa'haav lorz buatc daaih yaac ndeic-nyei wuov sei naaic zungv ndeic-nyei wuov maeng nzengc aqv. Buoz-zaux naaic ndeic wuov zorqv mborqv nauv nzengc, buoz zaux mborqv nauv nzengc. Hnangv naaic, naaiv se hnangv Ziouv gorngv nor, mbuo weic Ziouv nyei mbuox mbuo oix zuqc buangh kouv nyei jauv. Norm baav dorngx yaac zuqc zorqv wuonx loh. Liuz hnangv yie mbuo Laauh Guoqv, yie mbuo ganh yiem jienv naaiv Namh Taa Saengv yaac maaih yietc fingx Janx^aa^kaa yaac zuqc ninh mbuo ganh nyei gorx-youz zunc cuotv laangz, mv maaih biauv yiem, mv maaih dorngx yiem. Naaiv mbuo yaac buatc Ziouv gorngv nyei waac yaac za'gengh hnangv naaiv cuotv daaih. Liuz da'luoqc norm njang-hoc se maaih mienh laaix zuqc zoux doqc nyei jauv oix cuotv maiv sienx Ziouv Yesu. Yiem norm ziangh hoc maaih deix ninh mbuo yaac haih diev duqv nyei, buangh zuqc kouv ninh mbuo yaac diev jienv mingh. Mv baac maaih deix ninh mbuo buangh zuqc kouv nor, ninh mbuo za'naaic cuotv mi'aqv. Weic sienx Ziouv daaih maaih deix zuqc gorx-youz gorngv doqc fai zoux doqc, zoux cunv zoux doqc. Maaih deix zuqc mienh zorqv mbuo nyei ga'naaiv, fai maaih deix hungh jaa gorngv nyauv ziouc gamh nziex, ziouc aengx cuotv mingh. Hnangv naaic, naaiv yaac maaih norm njang-hoc oix cuotv daaih yiem mbuo ih zanc mv ginv lungh ndiev. Ih zanc mbuo ganh yaac hnamv daaih camv norm dorngx, dongh wuov maaih buangh kouv nyei guoqv nor, corc maaih nyungc jauv maaih nyungc mienh. Yie mbuo ganh naaiv yaac fih hnangv nyei, corc maaih jienv yiem nyei. Hnoi-hnoi maaih mienh bieqc liuz yaac hnoi-hnoi maaih mienh buangh zuqc kouv liuz aqv, biaux cuotv Ziouv Yesu. Hnangv naaic, naaiv mbuo buatc dongh Ziouv gorngv nyei waac, ninh nyungc-nyungc doix-diuc yaac za'gengh zien nyei. Liuz mingh taux da'cietv norm njang-hoc, liuz laanh oix zorqv laanh jiu bun win-wangv. Baamh mienh jiez gorn ndeic nyei wuov oix douh ganh duqv longx, douh ganh duqv longx, hnamv gaax ganh gauh camv jiex. Liuz nor, ziang naaic buatc ganh dauh duqv longx naaic mv gaux hnyouv. Liuz nor, laanh zorqv laanh jiu bun win-wangv. Maaih deix hnangv Janx gorngv nor, mbuo zorqv mienh jiu bun ganh dauh fai gox mienh zoux cunv bun mienh naaic, mv maaih nyungc เหตุผล, mv maaih nyungc เหตุผล. Mienh yiem mv duqv zoux haaix nyungc bun mbuo, mv baac mbuo ganh haiz mangc mv jiex fai haiz nzorng mienh. Ninh ganh oix maaih nyungc hnyouv cuotv daaih yiem mv gitv lungh ndiev, yiem mv norm ziangh hoc naaiv. Liuz nor ih zanc norm ziangh hoc mbuo yaac za'gengh buatc maaih mv nyungc mienh naaiv cuotv daaih camv haic. Mv gorngv dongh wuov mv sienx nyei gorx-youz mbuo mv gorngv taux aqv. Liemh mbuo sienx nyei gorx-youz zungv maaih mienh haih maaih nyungc hnyouv oix zorqv mbuo ganh gorx-youz doic, zorqv mbuo ganh jiu-baang doic jiu bun win-wangv, jiu bun mienh, laanh gox laanh. Maaih deix mbuo oix jiez gorn zoux mv hiuv duqv doic. Yie mv hiuv duqv meih fai meih mv hiuv duqv yie. Daauh dangh mbuo zungv hiuv duqv, daauh dangh mbuo zungv juangc jienv yiem, juangc jienv nyanc, juangc jienv sienx, juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac zoux mingh zoux daaih mbuo ganh maaih hnyouv haiz oix bun nqoi doic, oix bun nqoi mienh, haiz mv maaih hnyouv zaangh gorx-youz, haiz mv maaih hnyouv daix haaix dauh. Liuz nor, oix ganh haiz oix maaih hnyouv zoux bun ganh dauh waaic, zoux bun ganh dauh ndortv. Hnangv naaic, naaiv ninh oix maaih nyungc jauv cuotv daaih yiem mbuo sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx qangx. Naaiv se benx da'cietv norm njang-hoc. Da'betv norm njang-hoc aengx maaih jaav douc waac mienh. Ninh oix maaih jaav douc waac mienh cuotv daaih nduov mienh camv. Yiem naaiv 24 zaang mingh taux wuov 24 yiemc wuov, wuov 24 yiemc wuov yiemc Ging-Sou ninh fih hnangv nyei gorngv maaih jaav Giduc liuz yaac maaih jaav douc waac mienh. Jaav douc waac mienh oix zoux domh njang-hoc, oix zoux cuotv domh njang-hoc daaih ndeic nyei wuov nduov mienh. Se gorngv haih nduov duqv zuqc nor, oix liemh ndeic nyei wuov sienx nyei mienh nduov. Hnangv naaic, bun mbuo bieqc hnyouv norm dorngx naaiv ninh oix maaih i jauv mienh yiem mienv daaih. Da'yietv jauv se longc Giduc nyei mbuox daaih. Da'nyeic jauv ninh mbuo oix longc mbuoqc horngh nyei sic daaih. Hnangv naaic, longc mbuoqc horngh nyei sic daaih se benx jaav douc waac mienh. Mbuo buatc douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac sou mbuo buatc Tin-Hungh nyei douc waac mienh ziex dauh ninh mbuo, Tin-Hungh yiem caux ninh mbuo, ninh mbuo maaih qaqv maaih lingc zoux duqv cuotv mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei jauv. Hnangv naaic, mienv fih hnangv nyei zuotc longc nyungc sic. Mienv fih hnangv nyei oix longc mienh daaih zoux mbuoqc horngh nyei sic benx jaav douc waac mienh. Ninh mbuo oix daaih gorngv zinh hoz nyei waac. Ninh mbuo oix zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic nzunc baav dongh mbuo sienx nyei mienh mbuo sienx fim mv hetv nor, mbuo zungv liemh mv haih zoux duqv hnangv ninh mbuo zoux. Mbuo mv maaih sienx fim nyei mienh nor, mbuo zungv mv haih zoux duqv cuotv hnangv ninh mbuo zoux. Liuz hnangv naaic, ninh mbuo longc mienv nyei qaqv, bangc mienv nyei qaqv, ninh mbuo haih zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic, haih zoux cuotv domh njang-hoc dongh wuov baamh mienh nyei qaqv, baamh mienh nyei cong-mengh, baamh mienh nyei banh zeic mv haih zoux duqv nyei jauv. Liuz hnangv naaic, zoux daaih nduov mbuo nzunc baav, se gorngv haih nduov duqv nor, oix liemh sienx nyei mienh nduov caux jienv mingh gan ninh mbuo, nduov caux jienv mingh dorngc mingh bieqc ninh mbuo. Weic zuqc dongh sienx nyei mienh hnangv haaix nor haih mingh gan nyungc mienv? Se gorngv mv maaih sienx fim nyei mienh nor, mbuo buatc dongh wuov jaav douc waac mienh zoux cuotv nyei sic nor, nzunc baav mbuo zungv mingh mbuoqc horngh ninh mbuo. Mbuo la'kuqv mv jangx mbuoqc horngh mbuo nyei Ziouv, mv baac mbuo mingh mbuoqc horngh ninh mbuo, dongh wuov jaav douc waac mienh wuov deix. Mbuo hnamv gorngv, Ei, yie sienx Tin-Hungh. Gorngv Tin-Hungh maaih qaqv, yie sienx daaih yie zungv mv buatc jiex Tin-Hungh yiem nyei maengc zoux cuotv nyungc sic fai zoux cuotv hnangv nor mbuoqc horngh nyei jauv hnangv ninh mbuo zoux. Nzunc baav mbuo hnangv nor maaih laaic nyei hnyouv, maaih cai nyei hnyouv zoux bun mbuo za'naaic ndeic nyei wuov guangc Tin-Hungh liuz mingh gan ninh mbuo, mingh zimh, mingh lorz, mingh caux jienv zunc nyungc mienh. Liuz nor, naaiv se jaav douc waac mienh oix daaih nduov yiem naaiv Ziouv oix daaih nyei hnoi, nyei hnoi-nyieqc oix maaih deix sic cuotv. Liuz da'juov norm njang-hoc se hiuang orqv nyei sic oix faanv. Ziouv gorngv, hiuang orqv nyei sic oix faanv, yiem 12 yiemc naaiv, hiuang orqv nyei sic oix faanv zoux bun mienh camv nyei hnyouv damx jienv njiec. Hnangv naaic, hiuang orqv nyei sic oix faanv yiem mv gitv lungh ndiev. Mbuo mangc ih zanc naaiv, hiuang orqv nyei sic naaic norm-norm dorngx ninh zungv oix cuotv nzengc. Hiuang orqv nyei sic se haaix nyungc? Nyungc-nyungc dongh wuov hoic mienh nyei jauv. Nyungc-nyungc dongh wuov mienh buangh liuz mv maaih njien-youh nyei hnyouv. Nyungc-nyungc dongh wuov mienh buangh liuz mv maaih baengh orn nyei hnyouv. Mienh buangh liuz oix zuqc liouc wuom-mueic. Mienh buangh liuz aeqv, kouv. Mienh buangh liuz aeqv, nzauh. Mienh buangh liuz aeqv, bueix mv njormh, nyanc hnaangx mv kuv. Naaiv deix yietc zungv benx hiuang orqv nyei sic. Hnangv naaic, hiuang orqv nyei sic ninh oix faanv daaih yiem norm-norm dorngx, dongh wuov maaih mienh yiem nyei dorngx, ninh zungv oix maaih hiuang orqv nyei sic faanv cuotv. Weic zuqc ih zanc nyei ziangh hoc naaic, hiuang orqv nyei sic oix faanv naaic ninh mv ginv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Hiuang orqv nyei sic ninh mv ginv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Mv gunv mbuo sienx fai mv sienx, mv sienx nyei mienh yaac buangh fih hnangv. Sienx nyei mienh yaac buangh fih hnangv. Sienx nyei mienh yaac buangh ziex nyungc hiuang orqv nyei sic. Hnangv mbuo ih zanc mbuo yaac buatc dongh mv sienx nyei mienh nyungc zeiv hnangv ninh mbuo niouv cie, maaih deix mbuo huaang jiex ndaangc mbuo niouv cie mbienv. Mbuo sienx nyei mienh maaih deix yaac haih niouv cie mbienv fih hnangv nyei. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo niouv cie mingh buangh zuqc jaax zong zuqc jaax. Mbuo sienx nyei mienh maaih deix yaac haih niouv cie mingh buangh jaax zong jaax fih hnangv. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo butv baengc, mbuo sienx nyei mienh mbuo yaac butv baengc. Hnangv naaic, hiuang orqv nyei sic ninh mv ginv haaix dauh. Ih zanc mv norm ziangh hoc mv ginv lungh ndiev. Ziouv gorngv hiuang orqv nyei sic oix faanv cuotv daaih gormx lungh ndiev. Hnangv naaic, mv baac mbuo hnangv haaix nor haih hingh hiuang orqv? Se nduqc nyungc mbuo zuqc maaih noic diev. Ziouv gorngv, oix zuqc maaih noic diev. Yiem 13 yiemc, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Hiuang orqv nyei sic oix faanv cuotv daaih, ninh mv ginv, ninh mv mangc haaix dauh nyei hmien. Mv baac nduqc nyungc dongh wuov mbuo haih yiem duqv wuonv se mbuo oix zuqc maaih noic diev. Se gorngv mbuo benx yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei sic, mbuo buangh zuqc aqc nyei sic, mbuo buangh zuqc kouv nyei sic nor, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv, o, naaiv benx yietc norm njang hoc, dongh wuov Ziouv bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi yiem fatv aqv. Naaiv deix sic oix zuqc cuotv daaih biux mengh bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi yiem fatv aqv. Biux mengh bun ganh dauh yaac biux mengh bun yie. Se gorngv kungx ganh dauh buangh hnangv nor nzunc baav naaic mbuo la'kuqv. Mbuo mv duqv buangh nor mbuo la'kuqv, mbuo laaic duqv mbuo naaic longx haic aqv, mbuo njien-youh haic aqv. Mbuo za'naaic lorz mbuo nyei njien-youh nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo yietv buangh daaih nor, mbuo ziouc da'nqaang lorz Tin-Hungh. Mbuo da'nqaang mangc Ging-Sou nyei waac nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo buangh nyei jauv biux mengh weic bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi yiem fatv. Hnangv naaic, hiuang orqv nyei sic ninh mv ginv haaix dauh nyei hmien, ninh mv mangc gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Ninh oix faanv daaih gormx yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv se benx da'juov norm njang hoc. Liuz aqv, nqa'haav laai wuov norm njang hoc, da'10 wuov norm njang hoc se mienh nyei hnyouv ngaengc. Mienh nyei hnyouv ngaengc. Maiv hnamv mienh, maiv hnamv Tin-Hungh. Naaiv se mienh nyei hnyouv oix ngaengc jienv njiec. Ndau wuov hnamv mienh nyei jauv yaac manc-manc namx jienv mingh. Liuz aqv, ndau wuov douh ganh duqv longx nyei jauv aeqv, hlo jienv faaux, camv jienv faaux. Zoux hnyungv ga'naaiv mienh nyei hnyouv oix ngaengc, zoux hnyungv mienh nyei hnyouv haih tuix daaih mv hnamv mienh liuz mv hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv oix daaih nyei hnoi naaic, naaiv baamh gen ninh oix faanv. Baamh gen faanv daaih, baamh gen maaih ziex nyungc waaic nyei jauv, maaih ziex nyungc hiuang orqv nyei jauv, hiuang orqv nyei sic cuotv daaih. Liuz nor baamh gen ninh maaih ngorc hnaangx nyei jauv, maaih baengc zingh nyei jauv. Baamh mienh nzauh nyei jauv oix camv faaux, gamh nziex nyei jauv oix camv faaux. Nzauh mv gaux nyanc, nzauh mv gaux longc, nzauh mv maaih longc, nzauh mv maaih mengh dauh hnangv ganh dauh, nzauh mv maaih mengh hoc ndongc ganh dauh. Liuz nor, nyungc-nyungc oix lorz daaih weic ga'ganh, liouh ga'ganh. Se gorngv mbuo aengx hnamv duqv mienh daaih nor, nzauh heix aqv dangv. lungh ndiev faanv daaih mbuo ganh mv duqv nyanc aqv, mbuo ganh mv gaux nyanc aqv. Liuz nor mbuo ziouc oix zuqc lorz daaih weic mbuo ganh. Liuz mbuo la'kuqv dongh wuov oix zuqc hnamv ganh dauh. Naaiv se benx yiem mv gitv lungh ndiev ninh oix hnangv naaiv faanv daaih. Liuz zoux bun baamh mienh douh ganh duqv longx nyei jauv camv faaux. Hnamv gaax ganh nyei jauv camv faaux. Aengx hnamv ganh dauh nyei jauv aeqv, zoqc njiec. Hnamv Tin-Hungh nyei jauv zoqc njiec. Hnangv naaic, mbuo mv zuqc gorngv naaic gaax taux haaix zanc cuotv. Ih zanc cuotv aqv lorqc, norm-norm jiu-baang mbuo zungv maaih. Yiem naaiv lungh ndiev norm-norm dorngx zungv maaih nyei. Se hnyouv ga'naaiv maaih ziex dauh zinh ndaangc hnamv gorx Tin-Hungh, ih zanc guangc Tin-Hungh. Se hnyouv ziex dauh ninh mbuo daauh dangh zoux leiz-baaix jorm gau, ih zanc mv oix zoux leiz-baaix. Ziex dauh zinh ndaangc zoux Tin-Hungh nyei gong longx gau, ih zanc guangc mv oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv mbuo deix nyei wuov mv zuqc hnamv taux gorngv mv deix sic haaix zanc cuotv, ih zanc cuotv daaih. Ih zanc yiem jienv mbuo norm-norm dorngx sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx qangx aqv. Mbuo ganh yaac duqv buatc jienv aqv. Nzunc baav mbuo ganh zungv oix zuqc mingh orn dongh wuov ninh mbuo namx hnyouv wuov deix mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo daaux nqaang daaih jorm hnyouv. Hnangv naaic, naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Naaiv deix 10 nyungc fai 10 norm njang hoc naaiv, Ziouv Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, caux gan Ziouv yiem wuov norm ga'lanv mbong wuov deix mienh, dorngh dorngh muangx Ziouv wuov deix mienh. Ziouv gorngv oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh jienv. Mv deix 10 norm njang hoc naaiv oix cuotv daaih ndaangc. Mv baac mv zeiz gorngv buatc mv deix 10 norm njang hoc cuotv daaih liuz aeqv, ninh ziouc daaih aqv. Se ninh mv gengh daaih. Ninh, Ziouv gorngv mv deix njang hoc cuotv naaic hoqc jang hnangv sieqv dorn jiez gorn mun gu'nguaaz nor hnangv. Hnangv sieqv dorn jiez gorn mun gu'nguaaz nor, mv baac mv gengh yungz. Hnangv naaic mbuo mouz dauh m'sieqv dorn dongh wuov yungz jiex gu'nguaaz nyei mienh mbuo hiuv duqv longc gorngv mbuo yungz gu'nguaaz hnangv haaix nor. Mv maaih haaix dauh deix nyei wuov yungz gu'nguaaz ndaangc liuz ga'sie nqa'haav mun. Maaih deix mienh dongh wuov ninh mbuo gorngv benx ga'sie mun namx wuov nyungc nor yungz liuz nor maaih deix nqa'haav aengx mun yaac maaih nyei. Mv baac haaix dauh yaac oix yungz gu'nguaaz nor ninh mun ndaangc. Ninh mun ndaangc liuz aeqv, cingx daaih yungz. Hnangv naaic Ziouv dorh deix nyei wuov m'sieqv dorn maaih sin nyei jauv daaih beiv taux bun mbuo hiuv duqv gorngv buatc mv deix 10 nyungc njang hoc cuotv naaic se hnangv m'sieqv dorn jiez gorn mun gu'nguaaz nor aqv. Gu'nguaaz aav lamh cuotv aqv, mv baac mv gengh cuotv. Nyungc zeiv hnangv mbuo caux yietc dauh mbuo nyei loz-gaeng doic mbuo dunx ziangx doic gorngv maaih yietc dauh loz-gaeng doic oix daaih buangh mbuo yiem mbuo nyei biauv. Liuz nor wuov dauh loz-gaeng doic jiez gorn cuotv jauv daaih aqv, mv baac daaih mv gengh taux mbuo nyei biauv. Mv baac ninh daaih jienv yiem aqv. Eix leiz se hnangv nor, dongh mv deix njang hoc cuotv naaic Ziouv mbenc jienv aqv, mbenc ziangx aqv, ninh oix daaih aqv. Mv baac mv gengh taux ziangh hoc dongh wuov ninh biux mengh cuotv daaih nyei ziangh hoc hnangv. Ninh mbenc ziangx aqv, liuc leiz ziangx aqv. Mv baac aengx maaih deix dienv dorngx ninh zuov jienv. Maaih yietc nyungc dongh wuov Ziouv zuov nyei se yiem 14 wuov yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx, zungv oix zunh buangv lungh ndiev weic zoux zorng-zengx bun maanc fingx hiuv nqa'haav setv mueiz nyei hnoi-nyieqc ziouc taux aqv. Mv deix njang hoc cuotv jienv yiem, cuotv jienv mingh, cuotv nzoih nzengc aqv. Liuz mv baac Ziouv mv gengh taux. Zoux hnyouv mv gengh taux? Weic zuqc Ziouv aengx zuov jienv maaih haaix fingx yiem naaiv lungh ndiev dongh wuov mv gengh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, mv gengh duqv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv. Hnangv naaic Ziouv corc zuov jienv mv deix mienh. Liuz hnangv naaic, ih zanc naaic gaax, dongh mv deix 10 norm njang hoc naaiv cuotv daaih fai? Ih zanc cuotv nzoih nzengc aqv. Mbuo hnamv mangc gaax, dongh saauv njiec daaih mv deix 10 norm njang hoc mbuo nyei Ziouv gorngv naaiv, maaih haaix nyungc mv cuotv? Nyungc-nyungc cuotv nzengc daaih, nyungc-nyungc maaih nzoih aqv. Liuz aeqv, nyungc zoux hnyouv ga'naaiv yaac mv buatc mbuo nyei Ziouv taux. Aeqv, maaih yietc nyungc hnangv yie gorngv nor, Ziouv maiv gengh taux se weic zuqc maaih fingx baav yiem naaiv lungh ndiev, ninh mbuo mv gengh duqv haiz kuv fienx, ninh mbuo mv gengh duqv sienx Ziouv. Hnangv naaic Ziouv oix zuqc zuov jienv mv deix mienh weic bun ninh mbuo haih duqv zipv kuv fienx. Se gorngv caa zuqc fingx baav yiem naaiv lungh ndiev gorngv ninh mbuo nyei waac liuz ninh mbuo mv duqv zipv kuv fienx, Ziouv daaih taux nor aav dangh ninh mbuo ziouc dongh souv jienv Ziouv nyei nza'hmien nyei hnoi, ninh mbuo oix zuqc dingc zuiz, oix zuqc siemv zuiz nor, ninh mbuo haih naaic da'nqaang, haih caux Ziouv nzaeng. Beiv haaix dauh yaac haih naaic nyei. Ninh mbuo oix gorngv, Ziouv aac, yie mbuo yaac mv hiuv duqv meih nyei jauv-louc. Yie mbuo liemh mv haiz haaix dauh mbuox jiex yie mbuo gorngv meih njiec naaiv baamh gen daaih njoux mienh, daaih teix mienh nyei zuiz. Yie mbuo haaix nor haih hiuv duqv sienx? Ninh mbuo oix hnangv naaiv caux Ziouv nzaeng fai oix naaic Ziouv. Liuz hnangv naaic, Ziouv ndongc haaix zungv oix zuqc bun fingx-fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev gorngv nyungc-nyungc waac nyei mienh duqv haiz kuv fienx, duqv haiz Ziouv nyei jauv-louc, duqv haiz gorngv Ziouv Yesu benx yietc dauh mbuo nyei Njoux Ziouv, yiem tin-dorngh njiec daaih naaiv baamh gen weic mienh nyei zuiz daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic teix mienh nyei zuiz. Oix zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv zoux zorng-zengx hnangv. Ninh mv gorngv oix zuqc zuov taux ninh mbuo sienx. Oix zuqc zunh kuv fienx bun ninh mbuo, zuov taux ninh mbuo sienx liuz Ziouv cingx daaih daaih. Ziouv, yiem naaiv Ging-Sou mv duqv gorngv hnangv naaic. Mv baac Ging-Sou gorngv zoux zorng-zengx hnangv. Zoux zorng-zengx hnangv nor bun cing gorngv maaih mienh zunh kuv fienx bun ninh mbuo haiz liuz, ninh mbuo sienx mv sienx naaic, mv longc jienv aqv. Ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo sienx yaac gauh longx jiex. Se gorngv ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo duqv haiz liuz mi'aqv, ninh mbuo duqv haiz mi'aqv, ninh mbuo duqv hiuv mi'aqv. Ninh mbuo mv sienx, se ninh mbuo nyei buonc aqv. Ziouv mv zuqc zuov hnangv naaic. Liuz nor, da'nyeic wuov, ih zanc mbuo buatc mv deix sic naaic cuotv daaih yiem jienv mbuo naaiv baamh gen, yiem jienv naaiv mbu'ndongx aqv. Liuz nor mbuo hnangv haaix nor haih duqv njoux, mienh muoz-doic aac? Yiem 13 yiemc, maaih nduqc nyungc da'nyeic wuov bun mbuo haih duqv njoux nyei jauv, se mbuo zuqc longc noic diev taux daauh taux mueiz. Zoux hnyungv ga'naaiv Ziouv gorngv joux waac, weic zuqc Ziouv hiuv duqv gorngv mv deix sic ndongc haaix oix zuqc cuotv. Liuz mv deix sic cuotv naaic ninh mv ginv haaix nyungc mienh. Mbuo sienx nyei mienh mbuo yaac oix zuqc buangh nyei. Liuz nor Ziouv cingx daaih gorngv oix zuqc longc noic diev taux daauh taux mueiz, liuz cingx daaih duqv njoux. Mbuo cingx daaih haih yiem duqv wuonv. Se gorngv mbuo mv longc noic diev nyei mienh, mbuo mv maaih noic nyei mienh, mbuo buangh deix dien hnangv mbuo guaix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aqv. Buangh deix dien sic mbuo yaac guaix mbuo nyei Ziouv aqv. Gorngv, Ziouv, meih qaqv, zoux hnyungv mv tengx yie? Ziouv, meih zoux Tin-Hungh, zoux hnyungv mv njoux yie? Fungc aax hnangv mbuo guaix Ziouv aqv. Fungc aax mbuo butv qiex bun Ziouv fai fungc aax mbuo butv qiex bun jiu-baang doic, mbuo guangc aqv. Mbuo mv zoux leiz-baaix aqv. Mbuo mv fu-sux Tin-Hungh aqv. Mbuo mv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Mbuo dingh aqv. Hnangv naaiv nor, mbuo benx dongh wuov mv maaih noic nyei mienh. Mv maaih noic nyei mienh hnangv haaix nor? Mv maaih noic nyei mienh, nqa'haav mbuo zuqc ndortv aqv, weic zuqc mbuo mv haih diev duqv dongh wuov ih zanc yiem naaiv cuotv daaih nyei sic. Hnangv naaic mbuo haih yiem duqv wuonv, haih souv duqv wuonv, yaac haih duqv zipv mingh se mbuo oix zuqc maaih noic diev. Longc noic diev taux daauh taux mueiz. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic, mbuo sienx daaih buangh zuqc mienh gorngv doqc, mbuo yaac oix zuqc maaih noic diev. Mbuo sienx daaih buangh zuqc mienh zoux cunv zoux doqc weic mbuo sienx Ziouv, mbuo yaac oix zuqc longc noic diev jienv. Mbuo sienx daaih, mbuo buangh zuqc maaih zei maaih naanc, mbuo yaac oix zuqc longc noic diev. Mbuo gunv sienx dingc gorngv maaih norm hnoi mbuo oix biaux ndutv mv deix jauv, se dongh mbuo nyei sin huv njiec yiem naaiv baamh gen. Mbuo leih baamh gen wuov norm hnoi mbuo nyei lingh wuonh duqv zipv njang-laangc nyei jauv, duqv zipv yiem njang-laangc nyei dorngx. Hnangv naaic, naaiv se bun mbuo hnamv jienv hnangv naaic liuz, mbuo longc noic diev jienv dongh mbuo ih zanc yiem naaiv baamh gen mbuo buangh nyei, liuz mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Liuz nor mv deix njang-hoc naaiv, mbuo haiz naaiv mbuo saauv daaih zoux haaix nyungc? Naaiv se saauv daaih weic bun mbuo mangc nzuonx nqaang buatc dongh ih zanc cuotv nyei sic, liuz bun mbuo jangx taux gorngv mbuo nyei Ziouv daaih nyei hnoi yiem fatv aqv niaa. Ih zanc mbuo nyei Ziouv daaih nyei hnoi yiem fatv aqv niaa. Mv deix sic naaiv zungv Ziouv gorngv naaiv zungv cuotv daaih yiem jienv mbuo nyei mbu'ndongx qangx aqv. Ziouv gorngv naaiv ih zanc zungv cuotv daaih, maaih deix mbuo ganh zungv zuqc buangh jienv aqv. Hnangv naaic ih zanc Ziouv daaih nyei hnoi haaix zanc taux, mbuo mv hiuv duqv niaa. Hnangv naaic mbuo zuqc mbenc ziangx, mbuo zuqc mbungh jienv, mbuo zuqc liuc leiz mbuo nyei hnyouv zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi weic bun mbuo mv zuqc guangc yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc yiem Ging-Sou ziex norm dorngx Ziouv Yesu dorh waac-beiv daaih beiv ziex nyungc hnangv 10 dauh m'sieqv dorn, fai buo dauh bou, fai maaih i dauh bou, m'sieqv bou, maaih i dauh bou, m'jangc bou, maaih i dauh yiem wuov ndeic zoux gong, zipv dauh mingh guangc dauh yiem wuov, maaih i dauh m'sieqv dorn yiem wuov morc maeqc, oix zipv dauh mingh guangc dauh yiem wuov, maaih 10 dauh sieqv-dorn oix zipv biaa dauh mingh, maaih biaa dauh duqv caux Ziouv bieqc, mv baac maaih biaa dauh mv duqv mingh. Liuz da'nyeic wuov maaih buo dauh bou duqv zipv nyaanh, maaih i dauh bou duqv bieqc caux Ziouv juangc nyanc hnaangx njien-youh, mv baac maaih dauh bou duqv zipv zoqc wuov dauh ninh biopv Ziouv nyei nyaanh, ninh zuqc zoi cuotv ga'nyiec, zuqc guangc. Hnangv naaic, Ziouv gorngv taux mv deix waac-beiv yietc zungv se beiv taux mbuo sienx nyei mienh. Beiv taux mbuo sienx nyei mienh, taux ninh daaih nyei hnoi, se gorngv mbuo mv ging hnyouv nyei mienh, mbuo mv liuc leiz mbuo nyei maengc nyei mienh, mbuo mv mbenc ziangx nyei mienh, mbuo mv duqv zipv mingh, mbuo zuqc guangc yiem naaiv baamh gen. Mv zeiz gorngv Ziouv hinc cuotv da'nyeic nzunc naaic, lungh ndau ziouc njunc njunc nyei mingh nzengc, se mv gengh mingh. Ziouv hinc cuotv da'nyeic nzunc naaic, Ziouv kungx hinc cuotv taux ndaamv-lungh, weic daaih zipv dongh wuov ging hnyouv mbungh jienv nyei mienh. Dongh wuov mv ging hnyouv, la'guaih maaih mbuox benx Yesu mienh hnangv, mv baac maengc mv goiv yienc, maengc mv zoux zuangv yietc deix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc zoux ei mbuo nyei hnyouv, mbuo nyanc nyei, hopv nyei, zoux nyei sic, gorngv nyei waac, mingh nyei jauv, yiem lamz nyei jauv, nyungc-nyungc daaih hnangv mbuo nyei loz-maengc zoux nor. Mv baac nduqc norm mbuox duqv faaux jienv yiem jiu-baang gu'nyuoz gorngv benx Yesu mienh hnangv. Dongh nyungc mienh mbuo zuqc guangc yiem naaiv baamh gen. Caux mbuo sienx jienv mbuo zoux waaic nyei jauv, dongh nyungc mienh mbuo zuqc guangc yiem naaiv baamh gen. Ziouv hinc cuotv yiem ndaamv-lungh liuz, zipv dongh wuov ging hnyouv mingh nyei mienh, ging hnyouv mbungh jienv nyei mienh zipv mingh liuz, dongh wuov zuqc mv ging hnyouv nyei mienh oix zuqc guangc yiem naaiv baamh gen hnangv loz wuov nor. Mv sienx wuov deix mv daaih caux yiem hnangv loz nor, nyanc hnangv loz wuov nor, zoux gong hnangv loz nor. Mv baac baamh gen mv dongh loz wuov. Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv oix zuqc buangh siec nyungc domh zeqc naanc, fai 7 hnyangx nyei domh zeqc naanc oix cuotv daaih. Dongh wuov mv duqv zipv faaux wuov deix oix zuqc yiem naaiv baamh gen buangh wuov deix 7 hnyangx nyei domh zeqc naanc. Nzauh heix dongh wuov mbuo mv ging hnyouv ih zanc, mbuo mv mbenc ziangx ih zanc, mbuo mv duqv mingh nor, taux wuov norm hnoi mbuo oix zuqc buangh wuov deix domh zeqc naanc, nzauh heix mbuo mv haih tiux mv jiex naanc. Yiem naaic deix domh zeqc naanc nyei hnoi, oix maaih yietc norm qangx kouv haic. Mbuo mv maaih haaix dauh haih aengx gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox. Haaix dauh gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox, wuov dauh nziex oix zuqc hngaqv jaang ndutv. Hnangv naaic nziex taux norm hnoi mbuo gauh yietc fatv diev mv duqv. Liuz nor, mbuo mv oix hngaqv jaang ndutv nyei mienh se mbuo oix zuqc nduqc nyungc, mbuo oix zuqc daic maanc mbuo nyei Ziouv. Mbuo oix zuqc gorngv, Yie mv sienx Ziouv, yie laengz cuotv. Dongh naaic hnangv mbuo cingx daaih haih siec duqv cuotv mbuo ganh nyei maengc. Liuz nor nzauh heix taux norm ziangh hoc hnangv Ziouv Yesu gorngv yiem naaiv Ging-Sou, Ziouv gorngv, Haaix dauh yiem zuangx mienh nyei nza'hmien nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac nyiemc wuov dauh. Haaix dauh yiem baamh mienh nyei nza'hmien mv nyiemc yie, yie yiem yie nyei Die nyei nza'hmien yie yaac mv nyiemc wuov dauh. Hnangv naaic, se gorngv taux mbuo buangh norm domh zeqc naanc naaic, mbuo mv oix hngaqv jaang, mbuo mv oix bieqc loh, mbuo laengz gorngv mbuo cuotv Yesu nor, yiem tin-dorngh wuov ziangh maengc daan nyei sou mbuo nyei mbuox yaac zuqc sortv guangc aqv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo laengz siev duqv mbuo nyei maengc, siev duqv bun mienh hoic mbuo, laengz diev jienv hngaqv jaang yaac sueih binc, bieqc loh yaac sueih binc, mbuo diev duqv liuz nor, mbuo cingx daaih benx yietc dauh dongh wuov aengx duqv njoux nyei mienh. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, naaiv Ziouv hnamv haic mbuo. Ziouv mv oix bun mbuo haaix dauh zuqc guangc yiem naaiv baamh gen buangh mv deix 7 hnyangx nyei domh zeqc naanc, siec nyungc nyei domh zeqc naanc za'gengh kouv haic. Mbuo mv buatc jiex borqc yietc norm maaih 50 kilo hniev, mv baac taux norm hnoi, se gorngv haaix dauh mv duqv zipv faaux wuov deix oix duqv buatc, oix duqv buangh. Liuz hnangv naaic, mbuo za'gengh benx gamh nziex haic nyei jauv. Liuz nor, Ziouv korv-lienh haic mbuo. Ziouv cingx daaih mbuox mbuo, ging jienv hnyouv oc, mbungh jienv oc, liuc leiz ziangx oc, zuov jienv taux ninh daaih nyei hnoi. Liuz Ziouv cingx daaih gorngv deix jauv, ninh gorngv mv deix njang-hoc oix cuotv daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh daaih nyei hnoi taux fatv, weic bun mbuo sienx nyei mienh buatc mv deix sic cuotv naaiv, mbuo haih liuc leiz mbuo nyei hnyouv, haih zorng-mbenc mbuo nyei hnyouv, haih zuov jienv mbuo nyei Ziouv daaih nyei hnoi. Liuz mbuo mv zuqc piatv, mbuo mv zuqc guangc yiem naaiv baamh gen. Liuz nor mbuo oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv yiem naaiv setv mueic nyei ziangh hoc, setv mueic lungh ndiev. Mbuo mv haih gorngv zinh ndaangc 2000 hnyangx jiex daaih gorngv Ziouv oix daaih, taux ih hnoi mv buatc Ziouv daaih. Hnamv daaih yie nyei seix, hnamv daaih yie nyei maengc, yie yaac mv zuqc buangh hnangv naaic. Mbuo mv haih gorngv, weic zuqc jiex daaih nyei ziangh hoc lauh ndaauv haic aqv. Mv buatc Ziouv daaih, mv baac nziex ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei mv norm seix naaiv, mbuo haih duqv buatc Ziouv hinc cuotv daaih. Weic zuqc Ziouv gorngv taux mv deix njang hoc naaic, nyungc-nyungc nzoih nzengc yiem mbuo mv seix naaiv, yiem mbuo nyei m'zing duqv buatc jienv naaiv. Hnangv naaic nduqc nyungc dongh wuov mbuo mv gengh buatc Ziouv se dongh nqa'haav 18 wuov yiemc wuov, Ziouv gorngv oix bun Tin-Hungh zoux Ziouv nyei kuv fienx zunh gormx lungh ndiev bun maanc fingx duqv hiuv. Ziouv zuov norm dorngx hnangv. Haaix zanc kuv fienx mingh taux maanc fingx, maanc fingx duqv haiz kuv fienx liuz, Ziouv oix hinc cuotv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic, tov orn mbuo nyei hnyouv yietc zungv bun mbuo oix zuqc faix fim liuc leiz mbuo nyei hnyouv zuov jienv mbuo nyei Ziouv. Liuz nor, dongh mbuo zuov Ziouv nyei ziangh hoc, maaih i nyungc bun mbuo oix zuqc zoux. Ih zanc Ziouv mv gengh taux, Ziouv mv gengh daaih, mbuo caux zuov jienv Ziouv nyei ziangh hoc, da'yietv nyungc, fioux mbuo ganh cing-nzengc, goux longx mbuo ganh nyei maengc, goux longx mbuo ganh nyei sienx fim, mv dungx bun ndortv, mv dungx bun mbuo nyei maengc laih hlopv. Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv haaix dauh nzox ganh nyei lui-houx cing-nzengc, wuov dauh maaih orn-lorqc. Se dongh goux ganh cing-nzengc nyei mienh duqv Ziouv zipv mingh. Da'nyeic nyungc, se mbuo zuov Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo oix longc zingh nyeic mbuo gaanv jienv zoux Ziouv nyei gong, mbuo gaanv jienv fu-sux Ziouv. Liuz mbuo oix bun Ziouv daaih siepv, mbuo mv oix yiem naaiv baamh gen kouv lauh ndaauv, buangh baengc, buangh zeqc naanc, buangh aqc nyei jauv. Mbuo oix bun mbuo nyei Ziouv daaih siepv, mbuo gaanv jienv dorh kuv fienx mingh bun dongh wuov mv gengh duqv haiz kuv fienx nyei mienh, mv gengh duqv haiz kuv fienx nyei fingx, weic bun ninh mbuo duqv haiz kuv fienx. Liuz Ziouv ziouc haih nzuonx daaih siepv. Hnangv naaic, naaiv se bun mbuo yietc zungv juangc jienv duqv hoqc hiuv, yaac juangc jienv zaah, liuz yaac longc mv deix Ging-Sou orn hnyouv mienh muoz-doic yaac orn hnyouv yie ganh. Haaix zanc yie duqv doqc taux mv deix Ging-Sou yie yaac haiz orn duqv yie nyei hnyouv, zoux bun yie ganh oix zuqc aengx fingv yietc nzunc jiex daaih. Nzunc baav nor, se gorngv mbuo lauh deix mbuo mv doqc taux mv deix jauv, mbuo kungx doqc ganh nyungc, mbuo kungx mangc ganh nyungc, mbuo kungx njaaux ganh nyungc hnangv nor, mbuo ziang naaic la'kuqv dongh wuov Ziouv oix daaih nyei hnoi yiem fatv nor, mbuo kungx zoux ganh nyungc gauh camv. Liuz nor haaix zanc mbuo yietv mangc taux dongh wuov Ziouv mbuox mbuo oix zuqc mbungh nyei jauv, Ziouv oix daaih nyei hnoi taux fatv nor, mbuo cingx daaih haiz jangx zuqc gorngv, O, nziex za'gengh ih muonz fai njang hnoi fai haaix zanc Ziouv taux mv hiuv. Liuz nor mbuo zuqc gaanv liuc leiz mbuo nyei maengc. Liuz nor zoux bun mbuo aengx jangx zuqc mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc gaanv jienv zorc longx mbuo nyei maengc nzuonx daaih yiem longx yiem horpc Tin-Hungh yietc nzunc. Naaiv yaac haaix zanc yie duqv doqc taux Ziouv Yesu gorngv taux mv deix jauv yaac haih orn duqv yie nyei hnyouv. Liuz hnangv naaic yie cingx daaih oix dorh daaih orn mienh muoz-doic nyei hnyouv, oix dorh daaih laanh kuinx laanh yiem naaiv setv mueiz lungh ndiev. Se gorngv mbuo mv duqv muangx setv mueiz nyei jauv, mbuo kungx muangx ganh nyungc nor, nzunc baav mbuo za'naaic la'kuqv mingh, mbuo nyei maengc hietv ganh nyungc gauh camv. Mv baac se gorngv mbuo zanc-zanc mbuo duqv haiz nor, mbuo ziouc zanc-zanc faix fim, zanc-zanc mbungh. Hnangv naaic da'nyeic wuov, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic oc, yietc zungv dongh wuov duqv juangc jienv muangx Ging-Sou yiem ih muonz. Da'nyeic wuov, longc jienv jiex yiem mbuo hoqc hiuv nyei jauv hnangv haaix nor haih duqv njoux se oix zuqc longc noic diev taux daauh taux mueiz. Ziouv gorngv mbuox mbuo longc noic diev bun cing gorngv mbuo mouz dauh mienh haih buangh zuqc mv deix sic. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc longc noic diev, liuz mbuo ziouc duqv njoux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh Zeux Zanc Yunh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo yiem ih muonz duqv juangc jienv mangc naaiv douc Ging-Sou. Za'gengh longx haic orqc, gorngv taux Yesu mbuox mbuo setv mueiz nyei hnoi oix maaih haaix nyungc jangx-hoc cuotv daaih orqc. Mbuo buatc gorngv ih jaax hnoi yiem jienv setv mueiz nyei qangx, yiem jienv setv mueiz nyei ziangh hoc, mbuo buatc naaiv deix ziangh hoc dongh Yesu ganh gorngv daaih liuz, ih muonz Zanc Yunh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih mangc, duqv mbuo dorh jienv mbuo daaih aengx paan pei naaiv deix yietc zungv jauv, naaiv deix yietc zungv nyungc-nyungc nyei ziangh hoc zungv cuotv jienv yiem. Naaiv bun cing gorngv Yesu nyei oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc za'gengh fatv jienv daaih. Wuov norm ziangh hoc mbuo maiv hiuv orqc. Wuov norm ziangh hoc mbuo maiv hiuv. Ziouv Yesu gorngv daaih ninh hnangv janx-zaqc nor, ninh maiv mbuox haaix dauh, maiv maaih haaix dauh hiuv. Mv baac yiem wuov norm qangx, yiem wuov norm ziangh hoc ninh oix liemh zeih daaih. Ih muonz naaic meih caux yie, mbuo mbenc ziangx fai? Meih caux yie mbenc ziangx fai? Orqc, Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, Ziouv Yesu daaih nyei qangx, hnangv naaic nor laengz zingh haic orqc, laengz zingh haic. Za'gengh fin-saeng oc, gengh orqc dorh jienv mbuo mangc hnamv taux naaiv deix jauv-louc gengh zien haic. Ih jaax hnoi mbuo mangc orqc, lungh ndiev ziex nyungc nyei jauv cuotv daaih, cuotv daaih, cuotv daaih, doix-diuc jienv Ging-Sou mingh, doix-diuc jienv Ging-Sou mingh orqc. Ga'kaeqv, ga'kaeqv mv duqv koi maiv fai? O, zeiz nyei oc, tov zuiz, tov zuiz mienh muoz, yie mv duqv koi maiv jangx yie, guon mingh mv duqv koi maiv oc. Se laengz zingh mienh muoz mbuox oc, yie aengx tov zuiz. Duqv i muonz mv duqv koi maiv naaiv mienh mbuox. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, orqc, ndau wuov hnangv gorngv ndau wuov taux Yesu daaih nyei hnoi fai nor, yie wuov Ging-Sou fin-saeng gorngv setv mueiz wuov, se gorngv kuv fienx mingh gormx lungh ndiev nor, taux Yesu nyei hnoi daaih aqv. Ih jaax lungh ndiev naaiv hnamv daaih Yesu nyei kuv fienx aav lamh mingh gormx lungh ndiev lorqc. Hnangv gorngv aav lamh mingh gormx lungh ndiev weic zuqc internet naaic mingh tong norm dorngx nzengc, norm baamh gen mingh tong nzengc. Kuv fienx cingx daaih gan jienv naaiv mingh camv gorx, hnamv daaih aav lamh taux Yesu da'nqaang nzuonx daaih nyei hnoi fai. Hnangv Yesu nduov fin-saeng gorngv Yesu ninh mv gaengh nzuonx siepv se weic korv-lienh dongh ninh mbuo mv gaengh duqv haiz kuv fienx nyei mienh. Se gorngv weic zuqc norm hnoi daaih taux nor, dongh ndau wuov ninh mbuo gorngv yie mv haiz yie mv hiuv nor, mv maaih jaiv sin nyei waac nyungc orqc. Ndau wuov aengx gorngv taux ndau wuov Meiv Guoqv ninh maaih norm internet nyei gorn. Internet nyei gorn naaic ninh za'gengh zien nor, norm internet naaic se gorngv ih zanc naaiv se gorngv mv maaih ninh maaih nyei, mv baac mbuo Taiv Guoqv nyei hungh jaa maiv bun longc. Yie hnamv daaih ndau wuov Janx-Laauv nyei hungh jaa yaac maiv bun longc, mv baac Janx-Zei deic-bung maiv bun longc. Meiv Guoqv nor norm baav dorngx ninh bun longc, norm baav dorngx mv gaengh bun longc. Ninh mbuo mv gaengh bun mbuo, ndau wuov mbuo baeqc fingx mienh fai longc nyei aqv. Ninh mbuo se gorngv ninh mbuo zoux gong nyei, ninh mbuo domh ndau wuov domh poux nyei nor ninh mbuo longc nyei. Weic zuqc norm internet naaiv yiem gu'nguaaic ดาวเทียม njiec daaih, yiem gu'nguaaic ดาวเทียม njiec daaih. Se gorngv longc norm internet hungh jaa bun nqoi bun mbuo longc nor, aengx gorngv meih yiem wuov jiex mbong, yiem wuov jiex ndoqv, yiem wuov jiex zorng, yiem wuov jiex ndau-kuotv haaix ndau go gormx mv baac internet ndongc naaiv henv fih hnangv nzengc. Weic zuqc ninh yiem lungh njiec daaih nyei internet, ninh yiem lungh njiec daaih aengx fungx faaux lungh hnangv naaiv cingx daaih aengx njiec mingh dieh dauh wuov. Norm internet za'gengh hnamv daaih mv lauh aqv. Mv lauh naaiv haih hungh jaa mv haih guon duqv. Ih zanc naaiv dauh baav longc aqv. Ndau wuov dongh wuov norm nzangv wuov laah, wuov norm nzangv dongh ndau wuov Taiv Danv wuov, norm nzangv njiec ndiev ndoqv wuov, njiec ndiev kuaaiv ndo nyei mbeux wuov. Norm naaic ninh longc norm internet naaiv. Yie weic zuqc yie ndiev domh kuaaiv domh ndoqv ndo nyei naaic maiv internet longc nor, zuqc longc norm domh kuaaiv naaic, ninh mbuo longc norm internet cingx daaih jiu tong duqv. Naaiv ninh mbuo norm baav gorn nor ninh mbuo longc nyei oc. Gorngv ninh mbuo yiem go dorngx ninh mbuo horpc zuqc longc, ninh mbuo longc nyei. Naaiv hnamv daaih nqa'haav hingv nor baeqc fingx dauh dauh longc nor, kuv fienx za'gengh mingh taux gormx lungh ndiev nzengc. Naaiv caux Yesu nyei hnoi daaih, hnangv gorngv fin-saeng gorngv nor laaix. Laengz zingh oc, laengz zingh oc mienh muoz yietc zungv dauh dauh oc, duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv oc, juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc yaac fih hnangv nyei laengz zingh oc. Zanc Yunh fin-saeng dongh duqv dorh jienv mbuo daaih hnamv oc, daaih hnamv taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi naaic, mbuo duqv za'gengh mbenc ziangx mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo za'gengh hnangv wuov deix ziex dauh, ziex norm nyungc zeiv dongh Ziouv Yesu gorngv daaih yiem wuov Ging-Sou gu'nyuoz, hnangv maaih 10 dauh m'sieqv dorn, maaih biaa dauh oc mbenc ziangx, maaih biaa dauh m'sieqv dorn mbenc ziangx, mv baac aengx maaih biaa dauh mv mbenc ziangx. Liuz siang-laang daaih nyei ziangh hoc wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn hnangv haaix nor duqv mingh oc. Mv baac wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn mv duqv mingh. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orn mbuo hnyouv. Mbuo buatc gorngv ih jaax hnoi lungh ndiev setv mueiz nyei hnoi fatv jienv daaih, naaiv deix ziangh hoc cuotv, za'gengh cuotv nzengc aqv, cuotv nzengc aqv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc Ziouv Yesu daaih hnangv. Mbuo nyei gong, mbuo nyei buonc gong zuov jienv, zuov jienv oc. Weic zuqc hnangv jiex gorngv nor, Ziouv Yesu daaih, Ziouv Yesu mv zeiz mbuox mbuo ประกาศ jienv, O, yie daaih ih hnoi oc, jiu tong jienv mbuox mbuo lungh ndiev, yie daaih ih hnoi oc. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Yie daaih hnangv ziangh zaangc daaih. Weic zuqc dongh mbuo mv hnamv, mbuo mv mbenc nyei ziangh hoc wuov, mbuo bungx lorz nyei ziangh hoc wuov, Ziouv Yesu nzuonx daaih ziangh hoc, mbuo haih bungx ndortv oc. Hnangv naaiv nor mbuo haih bungx ndortv mbuo sienx fim, haih bungx ndortv mbuo maengc, haih bungx ndortv ziex nyungc nyei jauv. Hnangv nor tov ninh ganh tengx jienv dorh jienv mbuo oc, bun mbuo fingx mbuo nyei maengc, bun mbuo hnamv jaax ih jaax hnoi oc, bun mbuo haih souv wuonv nanv wuonv mbuo sienx fim. Mv gunv setv mueiz nyei hnoi dongh mbuo zuqc buangh nyei seix hnyouv nyei jauv, mv hiuv duqv gorngv Russia caux Ukraine mborqv ba'jaax, mv hiuv duqv gorngv hnangv hnoi oc, wuov NATO wuov deix haih caux Russia, haih caux Zong-Guoqv mborqv jaax fai oc, haih maaih naaiv deix domh yunh, haih maaih naaiv deix nuclear aengx mborqv cuotv, bungx cuotv liuz njiec naaiv lungh ndiev haih buangh zuqc naaiv deix ziex nyungc nyei jauv. Naaiv nor tov mbuo oc mienh muoz zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim. Yietc nyungc dongh mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim. Yietc nyungc jienv haic oix zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo oix duqv maengc ziangh weic, oix duqv maengc ziangh, mbuo oix zuqc guangc maengc. Mv baac dongh mbuo laengz guangc mbuo maengc weic zaangv wuonv mbuo sienx fim wuov deix oix duqv ziangh maengc. Hnangv naaiv nor tov ninh ganh tengx jienv mbuo oc. Hnangv naaiv nor mbuo ih muonz mbuo longc naaiv deix ziangh hoc jiu tong gorngv deix oc, muangx deix Ging-Sou nyei waac orn hnyouv longx haic. Hnangv naaiv norm ziangh hoc mbuo longc aengx maaih ziepc buonc nyei dorngx nor, mbuo oix hiuv deix lauh deix nyei jauv-louc oc. Hnangv naaiv nor, liuz norm ziangh hoc mbuo oix jiu tong deix, naaic deix. Liuz mangc gaax mienh muoz ndaangc mbuo oix jiu tong naaic deix mienh muoz nor, mbuo mangc diqv dien mienh muoz oc, mangc diqv dien mienh muoz dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih oc, ninh mbuo yaac ziex dauh duqv gorngv waac daaih, jiu tong daaih. Naaiv dauh da'goiv oc, goiv Providence School nyei Muang Paic gorngv, fin-saeng gengh njaaux duqv longx haic oc, gengh zien haic oc nor oc. Laengz zingh ceng fei fin-saeng oc. Naaiv dauh Meiv Jaa yie gorngv, o, good morning oc, zorqv yie bun taux fin-saeng mbuo oc. Hnangv nor, tov daux gaux weic nyei zaux, nyei zaux mun oc nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Hnangv nor, naaiv dauh Meiv Jaa oc, nyei zaux mun nor, dangh mbuo oix daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor, liuz aengx caux jienv aengx maaih oc, ziex dauh, laengz zingh oc, a'jang mbuo jiu tong daaih oc, lorz kaeqv ninh guon jienv qiex maiv haiz qiex wuov oc, mbuo yaac fiev daaih mbuox laengz zingh camv oc, laengz zingh. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, oix jiu tong deix, oix hiuv duqv deix lauh deix nyei jauv-louc oc, a'jang mbuo jiu tong haiz ceng gorngv maaih ziex nyungc nyei jauv-louc dongh mbuo oix muangx liuz aengx oix porv mengh deix. Hnangv nor ceng aac, yiem da'yietv kang mbuo se naaic deix pou-tong lorz nyanc lorz hopv nyei jauv ndaangc oc. Hnangv naaiv nor liuz dangh mbuo manc-manc naaic deix jiu-baang nyei jauv lorz haaix oc, gorngv taux sienx fim nyei jauv, zuqc ging-borqc nyei jauv, zuqc se aengx, mbuo gorngv zuqc ging-borqc jauv mbuo gorngv cuotv naaiv zuqc fai fai zuqc simv deix oc. Hnangv naaiv nor da'yietv naaic ga'ceng aac, yiem lauh deix naaiv deix caamx gorngv taux lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, zoux gong-bou naaiv, zoux taux haaix torngx aqv orqc, mbuo zoux gong zoux taux haaix torngx aqv, liuz duih mbiungc camv nyei fai, mbuo nzopc mbiauh zoux lingh nyei fai, fai zuangx maeqc, maeqc cuotv hlang nyei fai orqc. Hnangv naaic nor tov jiu tong deix mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv bun mienh muoz haiz deix oc. A'hneiv nyei ndau wuov taan taux Laauh Guoqv nyei jauv, bun mienh muoz doic duqv haiz gong-bou nyei jauv, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv se mv douh caamx nor, dongh yie mbuo yiem mv jiex douc nyei nor se maaih mbiungc camv deix nyei, mbiungc maac deix nyei. Se gong-bou nyei jauv, mv douh ndau wuov nzopc mbiauh nyei jauv yaac nzopc ziangx nzengc aqv. Mbiauh lo haaix yaac cuotv aqv. Maaih deix mienh nyei nor zungv hlang deix loh, maaih deix zungv mbaengc cing-mborqc lo haaix aqv, mbiauh cuotv daaih. Liuz nor dongh zoux lingh nyei mienh se jiez gorn laih lingh aqv oc, mienh muoz doic aac. Ndau wuov yaang nzoih mbiauh yaang lo haaix liuz aqv, liuz zorng-mbenc jiez gorn laih lingh aqv. Naaiv se deix nyei wuov dongh zoux lingh nyei mienh. Ga'maeqc lo haaix yaac maaih deix se duqv ga'maeqc lunx nyanc lauh deix aqv oc. Yiem mv bung daaih ndau wuov haaix zanc yaac maaih mienh zuangx jienv yiem nyei. Mv baac ndau wuov za'gengh benx ziangh torngx nyei ga'maeqc nor se daaih yaac daaih maaih mienh duqv nyanc aqv. Ndau wuov ga'maeqc nor zuangx jienv cuotv hlang aqv. Maaih deix bungx faan, maaih deix se mbaengc wuov jaaiv. Liuz maaih deix benx ga'maeqc njunc wuov nyungc se daaih maaih deix mienh duqv ga'maeqc lunx nyanc lauh deix aqv, camv-baan aqv. Naaiv se deix wuov gong-bou nyei jauv, zoux gong nyei jauv. Dongh nzopc mbiauh nyei mienh, ninh mbuo yaac zorng-mbenc hnyapv mbiauh miev lo haaix. Zoux lingh nyei mienh se zorng-mbenc laih lingh, se zoux gong nyei jauv hnangv nor. Mbiungc nor se maaih maac nyei oc, yiem yie mbuo mv jiex douc yie mbuo Laauh Guoqv. Nor laengz zingh haic. Gorngv yiem wuov jiex Luangx Namv Taa yiem Nqan Mbong orqc, duqv nyanc maeqc lunx lauh aqv orqc. Yie naaiv hmungv naan mv gaengh buatc maeqc lunx. Weic zuqc nyungc, weic zuqc daaih mv zuangx. Liuz yiem Taiv deic mbung orqc, jang duih mbiungc camv deix yiem naaiv norm i ziex hnoi hnangv orqc. Hnangv naaic nor, maaih deix mienh deng deng nyei zuangx maeqc, dongh ninh mbuo zuangx maeqc yangh maaic wuov deix, ninh mbuo deng deng nyei zuangx maeqc orqc. Maaih deix zuangx daaih cuotv aqv fai liuz nzopc mbiauh wuov deix, maaih deix naaiv deix i ziex hnoi se deng deng nyei nzopc mbiauh orqc. Hnangv naaic nor, liuz maeqc lunx mv gaengh buatc mienh muoz duqv nyanc orqc, weic zuqc nziex mv gaengh duqv zuangx fai zuangx deix cuotv deix fai mv gaengh cuotv orqc, mv gaengh buatc maeqc lunx hnangv naaic nor. Yiem naaiv Taiv deic orqc, hnangv naaic nor. Nor mienh muoz yiem ganh bung ni, mbuo yiem Janx-Zei Guoqv ganh bung ni, yiem Janx-Zei Guoqv bung hnangv haaix nor, duqv maeqc lunx nyanc fai oc, fai orqc, ninh mbuo gauh camv yiem Janx-Zei bung nor zoux lingh daapc tei orqc. Hnangv naaic nor hnamv daaih mv deix camv. Duih deix mbiungc fai oc, yiem Janx-Zei Guoqv wuov jiex ndiev Naamh Bung wuov jiex Baqv Bung orqc, duih mbiungc mbuo maaih wuom cepv mbiauh fai orqc. Hnangv naaic nor jiu tong deix daaih mbuox orqc. Hnangv naaic nor liuz Luangx Namv Taa naaiv se ninh mbuo nyei naaiv norm saengv naaiv gapv-jaaix naaic nitv jienv Zong Guoqv orqc, nitv jienv Zong Guoqv mv go. Yiem naaic ceng aac, yiem naaic laangz mingh wuov gapv-jaaix mbu'ziex lo jauv? Yiem naaiv laangz mingh gapv-jaaix 20 lo. Zungv nangc taux 20 lo mv baac lorqc, nziex 17, 18 lo nyei dorngx fai hnangv. Yie mbuo ganh waac-koqv mingh mangc ndau wuov Janx-Kaeqv nyei jiu-baang, yiem Zong Guoqv nyei jiu-baang kov nzuonx daaih. Laengz zingh, bieqc ndo deix nyei fai duqv bieqc mingh? Mv ndo, yiem naaic gapv-jaaix ga'hlen, yiem naaic gapv-jaaix mingh maaih duqv 8 kilo jauv nyei dorngx hnangv, mingh naaic mienh laangz maaih 8 kilo jauv. Ov laah, hnangv naaic haaix oix mingh haaix oc, dangh mbuo heuc fin-saeng dorh mbuo mingh taux fin-saeng. Hnangv yie mbuo Taiv deic naaic bieqc gapv-jaaix duqv nyei fai? Bieqc naaic Zong Guoqv gapv-jaaix. Nziex zuqc zorqv visa nyei mv baac lorqc. Baac hnangv ceng mbuo nor mv zuqc oc, mv zuqc zorqv visa. Yie mbuo nor mv zuqc zorqv visa, yie mbuo se longc wuov ใบผ่านแดน hnangv, longc wuov sou, Janx zoux nyei sou zeiv. Bieqc mingh duqv ziangh hoc duqv 10 hnoi. Hnangv naaic nor wuov, ga'kaeqv ni maaih deix hnyouv naaic, Ceng fai oc, Kaeqv? Ndau wuov laanh naaiv, yie buatc wuov Janx-Bun Nuqv ninh gorngv Laauh Guoqv naaic maaih lomc nyei ga'naaiv nyanc. Naaiv ninh gorngv taux lomc nyei ga'naaiv naaic, gorngv taux ging nqoi guei la'haaix deix ga'naaiv fai oc? Mbopv haic, mbopv. Ceng, zuqc naaic gaax Ceng, weic zuqc hnangv janx Ceng gorngv nor, yiem ninh mbuo bung ninh mbuo haih mingh lorz duqv mueiz-njeiv dorn orqc, liuz mingh haih duqv mingh buonv mbopv, mingh buonv mba'hnoi haiz Ceng gorngv mingh buonv jung nor, duqv jung nor haaix nor. Se maaih lomc jangv nyei fai, maaih gemh longx nyei fai Ceng? Caux maaih nyei, maaih jangv nyei. Ndau nyei wuov lomc nor maaih jangv nyei mv baac ndau wuov lomc ndiev nyei orv gorngv gengh maaih camv nyei yaac mv zeiz, mv baac gorngv mv maaih yaac mv zeiz, se mbu'ndongx hoc. Gorngv mingh duqv zuqc ziangh hoc mbuo yaac mv aqc, mv maaih mbu'ziex muonz mbuo yaac haih lorz duqv nyei. Ndau wuov norqc lo haaix yaac caux maaih, mbopv lo haaix caux maaih, jung, hieh dungz lo haaix se caux maaih nyei. Mv baac hlo nyei orv nor gauh maaih camv nor se daaih jung caux hieh dungz gauh maaih camv deix. Ndau wuov njaih nor se mv nangc maaih, mv baac se daaih caux maaih dauh baav nyei. Mingh nor daaih gengh mingh lorz nor mv baac caux lorz duqv nyei. Gorngv korv-lienh haic, mv nangc maaih camv ndau nyei wuov mbiauz. Mbiauz nor yiem yie mbuo naaiv ndau nyei wuov mienh oix longc wuov ไฟฟ้า mingh buov haic, mienh oix longc wuov dienx, ndau wuov heuc dienx fai longc dienx mingh buov mingh coqv. Liuz nor ba'laqc zorqv duqv njang haic, mv nangc haih maaih, mv nangc haih hiaangx mbiauz nor. Maaih mv baac mbiauz dorn, hnangv ndau ninh mbuo gorngv mbiauz njaangh wuov nyungc ga'naaiv mbiauz, mv zeiz dongh wuov mbuo za'gengh uix yiem njaangh nyei mbiauz lorqc, yiem wuov ndoqv nyei mbiauz, mv baac mbiauz njaangh hnangv ninh mv hlo, loz mbu'ndoqv, loz mbu'ndoqv dorn hnangv nyungc nor caux maaih camv deix nyei lorqc. Hlo nyei mbiauz mv nangc maaih hnangv. Liuz hnangv lengc jeiv nyei mingh Laauh deic naaic, Laauh deic naaic se maaih gemh longx haic orqc, maaih ziex norm dorngx se maaih gemh maeng longx haic. Dongh mbuo buatc ninh mbuo ziux cuotv daaih orqc, ninh mbuo ziux cuotv Facebook fai ninh mbuo se mingh zuov jung, ih hnamv daaih jung naaic se maaih camv haic orqc, dongh wuov yiem gemh maeng dongh gemh jangv wuov deix orqc. Hnangv naaic jangx ceng gorngv nor, mv baac nziex yiem naaic se gorngv mbuo mingh Laauh deic orqc, yiem ga'hlen maaih jauv-hlen naaic maaih poux maaic, maaic wuov lomc zaangc nyei lai-hnaangx nyei orqc, maaih orqc, maaih maaic lomc zaangc zeiz fai ceng maaih camv norm dorngx. Yiem wuov hei domh poux zungv daaih maaih nyei, maaih maaic buov lomc zaangc orv lo haaix. Nor mienh muoz oix nyanc lomc zaangc orv nor zuqc mingh Laauh deic, zuqc mingh Laauh deic, mingh Laauh deic nor duqv lomc zaangc orv nyanc nor orqc. Hnangv naaic nor mingh wuov ตลาด haih lorz duqv nyanc, lorz duqv maaiz nyei orqc. Hnangv naaic nor, ok, hnangv naaic nor, gorngv taux ih zanc jiu-baang nyei jauv ni, ceng gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, jiu-baang nyei jauv, jorm hnyouv nyei jauv fai, jorm hnyouv buoqc zaangc nyei jauv fai, sienx nyei mienh maaih jaa camv fai, weic fai aengx zunh kuv fienx nyei jauv se maaih ndongc haaix hnangv haaix nor, weic yiem Laauh deic mv bung. Da'nyeic wuov jiu-baang nyei jauv se daaih dongh loz wuov leih mv nangc go lorqc. Da'nyeic wuov sienx fim nyei jauv daaih, sienx wuonv nyei mienh se daaih caux yiem wuonv nyei, daaih dongh wuov ndortv nyei mienh nor daaih caux yiem jienv ndortv nyei dorngx yaac maaih camv nyei. Maaih deix se daaih jorm hnyouv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh zoux leiz-baaix. Maaih deix yaac da'nyeic wuov guangc huaang bungx namx yaac maaih nyei. Maaih deix yaac mv zeiz gorngv baac baac oix guangc mv baac ninh mbuo weic seix zaangc nyei jauv mingh lorz zinh lorz nyaanh leih mbuo buoqc zaangc nyei dorngx go nor, ninh mbuo yaac mv haih nzuonx daaih taux juangc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh lorz zinh lorz nyaanh mingh wuov lorz seix zaangc nyei jauv leih go nyei dorngx yaac maaih camv nyei cuotv mingh hnangv nor lorz zinh nyaanh. Mv baac yiem njiec nyei se daaih caux maaih camv nyei lorqc, yiem njiec nyei jiu-baang. Dongh wuov yiem njiec yiem wuov laangz nyei nor, taux leiz-baaix hnoi nor gorngv ninh mbuo za'gengh guangc jienv daaih zoux leiz-baaix nor yaac mv maaih mbu'ziex dauh lorqc. Ndau wuov mouz dauh zungv daaih daaih nyei se daaih mbuo zoux leiz-baaix nyei hnoi se daaih aengx zoqc yaac daaih 70-80 nyei mienh daaih mv ndortv se daaih maaih nyei. Liuz da'nyeic wuov Tin-Hungh nyei gong se ih hnyangx nor, yie mbuo ganh yaac jengv maaih qangx cuotv mingh mbu'ziex nzunc. Ndau wuov zunh kuv fienx nyei jauv nor se jengv duqv mingh mv baac mbenc ziangx oix mingh nor, mv baac da'nyeic wuov zoux gong mv gengh ziangx liuz nor, njaaux Ging-Sou nyei jauv, da'nyeic wuov mingh mangc mienh muoz doic nyei jauv se da'nyeic wuov yie mbuo se duqv cuotv mingh duqv mingh mangc mienh muoz-doic camv baan nyei, njaaux Ging-Sou yaac duqv njaaux camv baan nyei. Liuz deix nyei wuov cuotv mingh ganh guoqv se coqv mingh Zong Guoqv naaiv, dongh yie gorngv naaiv coqv mingh nzuonx daaih nyei hnoi norm leiz-baaix naaiv, yie mbuo mingh juangc ninh mbuo yiem wuov bung zoux leiz-baaix. Liuz nor yaac mingh njaaux deix Ging-Sou ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix, weic zuqc ninh mbuo zoux leiz-baaix naaic caux Janx, caux Janx zoux liuz nor gorngv Janx waac, taan Ging-Sou yaac benx Janx, benx Janx-Kaeqv waac. Liuz nor ninh mbuo mienh gauh camv Janx, mv baac mienh oix zuqc mingh ziouc Janx liuz aqv, mv maaih mienh taan ndau wuov mienh waac. Yie mbuo mingh taux liuz nor, dauh aanx mingh caux ninh mbuo bieqc yiem ninh mbuo leiz-baaix dorngh zoux liuz aqv, nqa'haav aanx aengx nzuonx daaih yiem wuov mienh muoz-doic nyei biauv, mienh ganh zoux liuz baaux mienh nzung, taan gorngv benx mienh waac, taan Ging-Sou benx mienh waac, orn hnyouv ninh mbuo. Naaiv se duqv cuotv mingh mangc mienh muoz-doic yiem ganh norm guoqv nyei, se kov mingh nzuonx daaih. Ndau yiem wuov kuv fienx nyei jauv se mbenc ziangx nyei mv baac gengh duqv cuotv mingh. Mv baac gorngv yiem naaiv 7 hlaax naaiv, yie mbuo mbenc ziangx oix mingh nor, liuz mv baac se zuov jienv taux ziangh hoc gong ziangx nor yie mbuo oix cuotv mingh. Se ndau yiem wuov bun mienh muoz-doic duqv hiuv deix. Hnamv daaih ganh norm dorngx ninh mbuo maaih mienh mingh nyei. Ih hnoi jiex daaih gengh lauh ndongc haaix naaiv, yiem wuov ndiev eix mbuo wuov bung wuov sen mbuo, ninh mbuo yaac duqv mingh taux Samv Nueez mingh yaac buatc ninh mbuo duqv aamx fangx lo haaix daaih mingh taux dongh zinh ndaangc yie mbuo mingh wuov buoqv dorngx wuov deix mienh muoz-doic dongh zipv yie mbuo wuov yaac aengx buatc zipv ninh mbuo fih hnangv nyei. Se dongh hnyouv camv ninh mbuo yiem mbu'geux wuov bung se ninh mbuo duqv cuotv mingh gorngv deix kuv fienx lo haaix yiem ganh norm saengv nyei. Liuz se taan bun mienh muoz-doic duqv hiuv deix. Hnangv nor, se naaic deix fin-saeng, dongh mbuo mingh Zong Guoqv ninh mbuo gorngv mienh waac naaic caux mbuo Laauh Guoqv nyei waac fai caux mbuo Taiv Guoqv nyei waac naaic, ninh mbuo waac tiuv pioux mbu'ziex fih hnangv nyei fai? Yiem ndau fatv mv deix naaiv nor caux mbuo fih hnangv nzengc, mv tiuv yietc nyungc. Mbuo gorngv nyungc-nyungc ga'naaiv, nyungc-nyungc nyei mbuox daaih caux mbuo fih hnangv heuc, fih hnangv gorngv nzengc. Ninh mbuo nyei qiex la'haaix gorngv waac qiex da'hnangv mbuo mv bung oc, mv tiuv ei Janx-Kaeqv da'hnangv mbuo mv bung qiex yaac mv tiuv. O, laengz zingh hnamv daaih mangc gaax deix hnoi Tin-Hungh dorh nor yie mbuo mv baac oix caux jienv fin-saeng mbuo bieqc deix Zong Guoqv nyei, mangc gaax mienh muoz, mbuo mienh nyei muoz, mbuo mienh muoz maaih mbu'ziex camv yiem deix dorngx duqv longc zuqc. Fin-saeng maaih camv nyei fai, mbuo mienh maaih camv fai deix dorngx? Yiem ndau gapv-jaaix hlen mv baac maaih biei biaa norm laangz, mienh laangz. Yietc norm laangz naaic maaih mienh camv nyei, mienh maaih camv buonc nyei. Camv deix nyei, mv baac taux ziangh baeqv nor se nzienx taux mv bei 40, 60 nyei dorngx maaih nyei. M'deix dorngx naaic ninh mbuo mv haih muangx mbuo Janx-Taiv nyei waac fai? Liuz bieqc mv tong saah, bieqc mv taux saah? Se gorngv mbuo muangx yiem wuov ndaaih, koi yiem wuov ndaaih fai วิทยุ nor hnamv daaih koi duqv nyei lorqc. Mv baac se gorngv yiem phone nor koi mv duqv. Yie mbuo naaiv yiem jienv naaiv gapv-jaaix hlen fatv nyei, mv baac yie mbuo yietv bieqc wuov bung mingh naaic Facebook yaac koi mv duqv mangc, YouTube yaac koi mv duqv mangc mi'aqv. Gaeqv wuov bung guon nzengc mi'aqv. Daaih longc WeChat nyungc hnangv, haih gorngv duqv waac yiem WeChat naaiv. Hiuv duqv ninh mbuo guon nzengc aqv. Mv deix dangh naaiv Facebook fai YouTube naaiv ninh mbuo guon nzengc aqv. Ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo ganh nyei, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo ganh longc ninh mbuo ganh nyei. Nor mbuo bieqc mv tong ninh mbuo wuov nor, za'gengh haiz korv-fiqv haic oc. Mienh muoz yiem Zong Guoqv nyei, se gorngv mingh mangc gaax ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo longc haaix bung, ninh mbuo longc haaix norm jaa-sic nor mbuo haih caux ninh mbuo jiu tong deix nyungc. Laengz zingh fin-saeng camv haic lorqc. Naaiv ceng aengx jaa deix dien yiem naaic gorngv ceng mingh lorz ninh mbuo caux jienv zoux leiz-baaix, mbuo maaih mbuo nyei sienx Yesu nyei mienh camv nyei fai? Dongh ceng mbuo mingh norm laangz. Yie mbuo mingh norm dorngx naaic maaih 20 lengh dauh mbuo sienx nyei mienh. Mv baac benx zuqc deix nyei wuov i jauv mingh, ninh mbuo ziouc bun nqoi zoux i jauv mingh. Se gorngv za'gengh zoux zunv yietc jauv nor, ninh mbuo ganh liepc daaih yiem yietc norm dorngx zoux leiz-baaix benx mienh jiu-baang yaac duqv nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo ziouc zoux gau, daauh dangh naaiv yietc jauv hnangv lorqc, mv baac zoux mingh zoux daaih liuz nor, za'naaic bun nqoi zoux i jauv mingh. Maaih jauv ninh mbuo mingh gan zuqc hnangv wuov ndau mbuo gorngv ndau-ndiev jiu-baang wuov nyungc wuov, ninh mbuo mv koi yaangh wuov, mv bun cuotv yaangh wuov. Liuz ninh mbuo mingh bieqc zuqc nyungc liuz nor, ninh mbuo zoux leiz-baaix naaic ninh mbuo mv gapv doic, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv zoux nyei, yaac mv maaih camv lorqc, maaih i buonc mv bei hnangv gorngv daaih nor. Liuz ih zanc maaih i buonc hnangv mingh hnangv nor. Liuz wuov deix nor se daaih caux daaih bieqc leiz-baaix dorngh, daaih juangc jienv zoux nor maaih 20 lengh dauh. Dongh hungh jaa goux mangc jienv gunv jienv nyei jiu-baang nyei orqc, ninh heuc faaux taux jiu-baang, faaux taux hungh jaa, hungh jaa buatc mangc jienv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh. Mienh muoz mangc gaax mbuo oix maaih hnyungv jiu tong deix, oix maaih hnyungv, oix hiuv duqv deix hnyungv yiem naaiv Laauh deic nyei jauv-louc. Mborqv deix nzaangc daaih naaic duqv nyei oc. Mborqv deix nzaangc daaih naaic gaax orqc. Yiem hnangv Jung-Bun Nutv gorngv deix camv nor, yiem Laauh deic nor mbiauz im cuotv naaiv haac cengx mbiauz im. Mbiauz im baac nzengc loh cuotv. O, baac nzengc aqv. Mbiauz im baac nzengc loh, mv douc nor wuonv taux nyanc loh, mbaengx biauv ngor loh mv douc. Laaix mbuo mv gaengh nyanc mbiauz, maaih mbuo dangh maaih mienh heuc daaih daux gaux nyei nor. Nor wuov maaih i dauh aqv, meih buatc haaix dauh nyei fai? Yie buatc naaiv nor, wuov maaih, yie fiev jienv naaiv maaih biei dauh. O, longx, longx, longx. Dongh dauh Meix Jaax nor ninh fiev benx Janx-Yinh waac naaiv, ninh gorngv ninh, meih gorngv ninh zaux mun naaic zien-zien nor ninh nyei zaux naaiv mbungv daux naaiv, yiem zuqc naaiv gu'huotv deix dorngx mbungv daux naaiv. Ninh fiev Yinh waac ninh gorngv benx wuov สะโพก nyei, mbuo mienh waac heuc norm heuc hnyungv bengv hiuv. Gu'huotv norm, gu'huotv norm nyei mbungv, yiem norm dorngx mun. Ninh gorngv ninh mun norm dorngx nor, dangh bun hiuv duqv gorngv ninh mun norm dorngx. Ok, ok, o, hnangv naaiv nor, ziangh hoc jiex mingh oc, gorngv ziangh hoc jiex mingh nor, mienh muoz laengz zingh oc, laengz zingh oc, dongh ih muonz mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv jiu tong, juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac, yaac duqv hoqc hiuv taux deix haaix deix yiem Laauh deic nyei jauv-louc oc, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, gong-bou taux haaix ndau aqv, yaac duqv haiz deix oc, wuov mbuo jiu-baang sienx Yesu nyei mienh nyei maaih jauv-louc ndongc haaix camv nyei. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, haiz gorngv yiem Zong-Guoqv, yiem ndau gapv-jaaix, nitv Laauh deic nyei gapv-jaaix wuov, yaac maaih sienx Tin-Hungh mienh yiem naaic, mbuo gengh haiz a'hneiv haic oc. Liuz nor cengx a'jang gorngv taux wuov mbuo mingh taux Sam Nua naaic, Sam Nua wuov deix naaic koi biauv zipv naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai mv gaengh sienx lorqc? Mv gaengh sienx naaiv. O, mv gaengh oc, mv gaengh maaih sienx oc, yiem Sam Nua wuov bung. Wuov zanc yie mbuo mingh wuov nor maaih mbuo biei dauh sienx nyei, mv baac sienx daaih nqa'haav yie mbuo nzuonx daaih mv nangc lauh haic nor mbuo aengx da'nyeic wuov mborqv fon daaih gorngv ninh mbuo cuotv aqv, ninh mbuo mv sienx aqv, da'nyeic wuov hmuangv doic la'nyauv ninh mbuo camv haic. Mv baac maaih i ziex dauh nor haiz gorngv caux sienx nyei nor mv baac, mv baac ninh mbuo mv koi cuotv yaangh hnangv. Maaih dauh nor haiz gorngv cuotv ziangh nyei nor. O, ok, laengz zingh. Nor mbuo duqv haiz deix mienh muoz, mbuo duqv haiz liuz mbuo yaac tengx jienv jangx taux daux gaux weic oc. Daux gaux weic naaiv deix mienh muoz dongh ninh mbuo yiem ziex norm dorngx, yiem Laauh deic hnangv maaih yiem ziex norm saengv hnangv laengz jienv nyei Sam Nua bung, mv baac ninh mbuo gengh sienx nyei jauv naaic aqc haic oc. Hnangv naaic nor ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh yaac maaih zuqc ging-borqc nyei jauv camv yiem naaic norm saengv. Hnangv nor tov mbuo daux gaux weic deix oc, naaiv deix mienh muoz oc. Hnangv naaic nor yiem naaiv ih muonz oc, setv mueiz oc, maaih naaiv daux gaux weic maaih i biei norm haaix dauh duqv fiev jienv naaiv. Da'yietv se maaih Zanh Horc oc, Zanh Horc ninh gorngv daux gaux weic ninh die oc, ninh die mv longx, aengx caux jienv naaiv Kim, Kim Zaeqv Deix ninh gorngv ninh nyei jaaiv mun oc, aengx caux jienv naaiv dauh gorx oc, gorx Jiem Li ninh gorngv zaux caux jaaiv mun oc, aengx caux fih hnangv nyei naaiv dauh Meix Siaaux oc, ninh gorngv ninh nyei gu'huotv gorngc mun oc. Hnangv naaic nor mbuo jangx jienv daux gaux weic naaiv deix. Ok, hnangv naaic norm ziangh hoc yie dorh mbuo daux gaux oc. Liuz mienh muoz oc, yiem naaiv ih muonz oc, leiz-baaix hnoi lungh muonz liuz, fin-saeng oc, nyei sin fin-saeng gaengh duqv nzuonx liuz, yiem dinh norm leiz-baaix oc, leiz-baaix muonz nor, fin-saeng aengx da'nqaang nzuonx daaih buangh doic oc, buangh doic. Ih muonz laengz zingh haic oc, zanc nyei fin-saeng duqv bieqc daaih caux jienv mbuo taan Ging-Sou orn hnyouv longx haic oc, bun mbuo duqv jangx taux Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic nor yiem norm ziangh hoc ga'kaav aengx maaih ganh nyungc nyei fai oc, daux gaux aqv. Mv maaih oc, maaih mbuo naaiv, laengz zingh. Ok, hnangv naaiv yie daux gaux oc, yie daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng taaih meih, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Meih se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, meih zoux duqv nyungc-nyungc. Yie mbuo ceng taaih meih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yiem yie mbuo ih muonz duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih, duqv juangc jienv buangh doic jiu tong, aengx lengc jeiv nyei laengz zingh naaiv ceng-fei fin-saeng duqv bieqc daaih taan deix Ging-Sou bun mbuo duqv juangc jienv muangx haiz bun yie mbuo duqv hiuv taux yiem naaiv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih naaiv deix ziangh hoc cuotv daaih naaiv, mbuo mbuo zuqc mbenc ziangx, mbenc jienv zuov Ziouv Yesu Giduc nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz laengz jeiv nyei yie mbuo yaac jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ninh mbuo maaih camv dauh nyei, ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux weic. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh tengx jangx taux naaiv oc. Zanc horc fin-saeng nyei die, ninh gorngv tov daux gaux weic deix ninh die, ninh die maiv longx, zorc kouv nyei, ninh gengh haiz kouv nyei. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx, tov Tin-Hungh ganh sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz maan yaac zorc yie mbuo, zorc naaiv dauh zanc horc fin-saeng nyei die. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Dongh janx-morz jomc za'eix yie mbuo Ziouv Tin-Hungh za'eix haih zoux duqv, yie mbuo Ziouv Tin-Hungh zoux duqv nyungc-nyungc. Yie mbuo jangx taux naaiv dauh Kim oc, Kim Saeqv Deix ninh nyei jaaiv mun. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo sin zaangc, yie mbuo nyei orv sin yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc baengc haih hoic zuqc yie mbuo hnangv naaiv dauh Kim ninh nyei jaaiv mun. Ziouv aac, tov meih ganh sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz buoz maan ninh, zorc ninh, tengx ninh, ninh jaaiv mun weic ninh mbungv fai weic jaan fai weic orv fai, tov meih ganh tengx. Aengx caux jienv naaiv dauh gorx Jiem Li oc. Ziouv aac, dongh ninh zaux mun caux jaaiv mun yangh maiv duqv nangc, yangh jauv maiv mbienc, yangh maiv duqv jauv. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh jangx taux naaiv dauh gorx oc. Jiem Li gorx ninh yie mbuo zaux mun jaaiv mun gengh kouv haic hoic jienv yie mbuo sin zaangc. Tov meih ganh tengx, tov meih ganh sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz. Meih hiuv duqv yie mbuo nyei diuh diuh jaan, nqanx nqanx mbungv, dauh dauh mbungv daux, borqv mbungv daux, ndunh ndunh orv meih zungv hiuv nzengc. Hnangv naaiv nor, yie mbuo zorqv naaiv dauh gorx Jiem Li fungx bun Tin-Hungh wuov zanc orqc, haaix norm dorngx zorc guaax, maaih haaix nyungc baengc hoic fai maaih haaix nyungc zorc guaax zuqc fai mbungv fai jaan fai orv fai, Ziouv aac, tov meih ganh, tov meih ganh tengx, tov meih ganh zorc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh meih muangx yie mbuo daux gaux waac, dau yie mbuo daux gaux waac caux jienv naaiv dauh dorh meih jaax oc, dongh ninh gorngv ninh nyei gu'kuotv gorngc nyei mbungv mun. Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh, tov Tin-Hungh ganh sung meih buoz maan yaac zorc naaiv dauh dorc nyei mbungv daux piatv fai, weic ninh jaan ndapv zuqc, mbungv ndapv zuqc jaan fai, fai ninh orv faaux nziaamv fai, zorc guaax fai, uiv fai, Ziouv aac, meih zungv hiuv nzengc. Hnangv naaiv nor yie mbuo zorqv naaiv deix yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz fungx yiem Tin-Hungh meih zaangc orqc. Ziouv aac, Ziouv, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, yie mbuo yiem naaiv baamh gen mv sienx nyei mienh haih buangh zuqc butv baengc. Yie mbuo sienx nyei mienh fih hnangv nyei yaac haih buangh zuqc naaiv deix butv baengc. Mv baac dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo za'gengh se maaih lamh bangc maaih lamh kaux, kaux yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo kaux ndie-sai zorc dongh ndie-sai zorc mv taux nyei. Yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei hatc maaz. Ziouv aac, se gorngv benx meih za'eix meih haih zoux duqv, meih zungv haih bun m'zing maengh mienh haih mangc duqv buatc, meih zungv bun wuov zaux-mbai mienh haih souv jiez sin biu tiux yangh jauv duqv. Ziouv aac, Ziouv, se gorngv meih nyei eix meih horpc hnyouv, tov meih ganh tengx korv-lienh naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz, ninh mbuo maaih lamh mun nyei, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh ninh mbuo butv nyei baengc, tov meih ganh tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh yie mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc, yie mbuo buangh zuqc naaiv deix zeqc naanc nyei ziangh hoc, yie mbuo maiv la'kuqv meih, yie mbuo jouh meih, yie mbuo kaux meih, tov meih ganh tengx. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh weic ih muonz mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun mouz dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, haih bun ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv ninh mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh ceng taaih meih naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor laengz zingh oc, fin-saeng, laengz zingh meih. Yiem daaih ih muonz nor, meih caux jienv mbuo yiem hmuangx deix nyei ba'tong mbuo duqv buonc njormh nyei bei aqv. Se laengz zingh meih camv. Benx deix Ging-Sou daaih gorngv, gorngv waac longx, hnangv gorngv njaaux duqv longx haic. Naaiv yie buatc ziex dauh za'gengh mborqv nzaangc njiec naaiv ganh fin-saeng ih muonz za'gengh haiz njaaux duqv longx haic, ganh laengz zingh camv nor. Yie hnamv daaih orn ziex dauh mienh muoz nyei hnyouv se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yaac laaih laengz zingh oc, laaih laengz zingh. Hnangv naaiv se ih muonz mbuo dingh nzengc mbuo naaiv. Hnamv daaih diuh norm leiz-baaix muonz nor, yuc sin fin-saeng nzuonx naaiv orqc. Hnangv naaiv zuqc jienv diuh norm leiz-baaix muonz aengx buangh doic oc mienh muoz. Hnangv naaiv se ih muonz mbuo dingh nzengc mbuo naaiv. Hnangv naaiv bye bye oc, laaih bye bye, laaih mbuo muangx diuh nzung. Baengh orn nyei oc, bye bye oc, fin-saeng aac, zengc yie fin-saeng aac, baengh orn oc. Bye yietc zungv mienh muoz. Tin-Hungh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv, weic Ziouv ziangh jienv. Yie maiv zuqc nzauh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, zenv muoz yie borngz hingh mun nyei qangx, dangh qiex mbuo zaangc. Yie Ziouv duqv hingh jiex, yie mbuox Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv.